ចំពោះទីប្រាំបួនរយសែសប់មួយយូវនារីស្លៀកពាក់ក្រហមនៅពេលដែលកាំរស្មីដំបូងនៃពន្លឺព្រះអាទិត្យបានជ្រាបចូលតាមបង្អួចហើយប្រែទៅជាពន្លឺដែលបានទៅលើដីស៊ីហយ៉ានដែលបិទភ្នែកទីបំផុតបានបើកវាបន្តិចម្តងៗគាត់បានរអ៊ូតិចតិចថាមើលទៅហាក់ដូចជាចាំបាច់ត្រូវទៅការដាល់ទីក្រុងដើម្បីមើលកន្លែងនេះគឺជាវើមហូលេតែមួយគត់ក្នុងរង្វង់មួយពាន់គីឡូម៉ែត្រនៃទីក្រុងហូរ៉ៃសិនស៊ីហយ៉ានដល់ក្នុងហាម ធំហើយចុះពីលើក្រែកគាត់បានមូតទឹកបន្តិចមុននឹងចេញដំណើរទៅប្រមូលវិជ្ជបណ្ឌិតទេវអប្សរតូចនិងពីរនាក់ទៀតក្រុមនេះបានដើរចេញពីផ្ទះសំណាក់ហើយប្រញាប់ទៅការដើរទីក្រុងក្រុមបុរសបួននាក់របស់ស៊ីអយ៉ានកំពុងដើរយឺតៗតាមដងផ្លូវធំដែលមានចំនួនចរាចរណ៍មិនឈប់ឈរប្រហែលមកពីមាននៅតែប្រពន្ធតែខ្យល់មានសំណើមដែលមាននៅក្នុងព្រៃភ្នំផ្ទាល់ឲ្យពួកគេនៅអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយ សងខាងផ្លូវដែលក្រៅដោយថ្មខៀមតងកាលអាចបន្លឺសំឡេងយំផ្សេងផ្សេងអារ៉េនៃទំនិញដ៏អស្ចារ្យត្រូវបានដាក់នៅក្នុងហាងទាំងសងខាងរំហោមនុស្សដ៏ធំគឺដូចជាស្រមោចជ្រៀតចូលតាមរយៈពួកគេទីក្រុងហូរ៉ាយសិនកំពុងបញ្ចេញនៅអារម្មណ៍ដ៏មមាញឹកនិងចង្អៀតមានពាក្យចចាមអារ៉ាមថាបុព្វបុរសនៃត្រកូលលួកំពុងអញ្ជើញអ្នកជំនួយឲ្យជួសជុលវើមហូលេយើងអាចទៅមើលយើងនឹងសម្រេចចិត្តថាតើត្រូវ ចៃដៃអាស្រ័យលើស្ថានភាពបន្ទាប់ពីទាំងអស់បពុនៅក្នុងទីក្រុងហូរ៉ៃសិនក៏ផងដែរស្មុគរស្មាញ់ពូមីមីប្រាយតោសម្រាប់យើងក្នុងការចូលរួមជឿរបស់ស៊ីយ៉ាបានដល់យើងតក្នុងលើពិសេសការរករលេក៏មើលលោរបស់គៀតបានក្រលេក៏មើលលះហៀងអូតងោសងខាងងន់អាយភ្លូវកាអាពេលដែលមានរបស់គៀតបានណូនេះយាយដល់យ៉ាមីណូចាប់អារម្មណ៍បាទមិនដិតទេបអប្សរតូចមួយក្បាលបន្តិចពេលលឺរឿងនេះនាង គឺជាមនុស្សតែម្នាក់គត់ក្នុងចំនួនពួកគេដែលបានឈានជើងចូលទៅក្នុងថ្នាក់ដូសងហើយមានសមត្ថភាពក្នុងការគ្រប់គ្រងកម្លាំងលំហដើរដើររលកនៃជើងសេះត្រូវបានបញ្ជូនភ្លាមៗពីខាងមុខផ្លូវខណៈដែលស៊ីអយ៉ានកំពុងសន្ទនាជាមួយវិជ្ជបណ្ឌិតទេពអប្សរតូចភ្លាមៗនោះផ្លូវក៏មានភាពបបោររូបពណ៌ក្រហមដល់កាយមួយបានរត់ចុះពីចុងថ្នល់ដោយវាមនុស្សរាប់មិនអស់នៅតាមផ្លូវពេល មនុស្សទាំងនេះសម្លឹងមើលដោយក្រសែភ្នែកខឹងសម្បាពួកគេបានរកឃើញថាមាននារីវ័យក្មេងម្នាក់ស្លៀកពាក់ពណ៌ក្រហមភ្លឺជីសេះនារីវ័យក្មេងរូបនេះមានភាពទាក់ទាញខ្លាំងប៉ុន្តែមានភាពក្រអឺតក្រទមរវាងចិញ្ចើមរបស់នាងរំពាត់ពណ៌ក្រហមភ្លឺឈ្លោះពីចង្កេះតូចរបស់នាងខណៈដែលសំណើចគួរឲ្យមោទនភាពបានបន្លឺឡើងពេញផ្លូវផ្សេងក្រហមប្រៀបដូចជាអន្តាតភ្លើងដែលហើរមកពីចម្ងាយត្រឹម មួយប៉ព្រិចភ្នែកវាបានលេចចេញនៅចម្ងាយខ្លីពីក្រុងរបស់ស៊ីអយ៉ានឆ្កែល្អមិនបិទផ្លូវទេអ្នកទាំងអស់គ្នាចែកចេញទៅឆ្ងាយសម្រាប់នឹកនេះបើមិនដូច្នេះទេគ្មាននរណាម្នាក់ទទួលខុសត្រូវទេប្រសិនបើអ្នកត្រូវជន់ឈ្លីស្លាប់នារីស្លៀកក្រហមស្រែកយំចិញ្ចើមនាងឡើងប៉ោងភ្លាមៗពេលនាងសម្លឹងមើលទូប៉ុន្មាននៅពីមុខនាងដែលមិនបានកំរើអ្វីសោះស៊ីអយ៉ានដែលដើមឡើយនឹងកិច្ចចេញភ្លាមបង្ហាញទឹកមុខត្រជ
ត្រូវបានស្រោបចូលទៅក្នុងសម្លៀកបំពាក់ក្រហមផ្នែករបស់នារីវ័យក្មេងនាងបញ្ចេញក្លិនដ៏ត្រជាក់ខណៈដៃនាងចាប់រំពាត់រំពេចនោះស្រមោលក្រហមមួយបានប្រញាប់ប្រញាល់ទៅមុខចំពេលមានសម្លេងខ្យល់បក់ក្បោកមានខ្យល់បក់មកលើស៊ីអយ៉ានទឹកមុខស៊ីអយ៉ាននៅតែស្មុគស្មាតគាត់បានចាប់ដៃរបស់គាត់ដោយចៃដន្យហើយរំពាត់ត្រូវបានចាប់ ដោយស្វែងប្រវត្តិបន្ទាប់មកគាត់បានទីមមានដោយចៃដន្យអាកំឡាំងដ៏សម្បើមដែលបានបញ្ជូនចេញពីរំពាត់បានធ្វើឲ្យនារីស្លៀកពាក់ក្រហមស្រែកយងយ៉ាងខ្លាំងរូបកាយរបស់នាងត្រូវបានទាញចុះពីសេះហើយនាងក៏ចុះមកដីលើគូរបស់នាងដូចជាអ្នកឯងហ៊ានវាយស្រីម្នាក់នេះមែនទេ មុខរបស់នារីស្លៀកពណ៌ក្រហមប្រែពណ៌បៃតងភ្លាមៗពេលគូរបស់នាងប៉ះនឹងភាពកខ្វក់នៃទឹកកប់នាងបានក្រហមយ៉ាងខ្លាំងដាក់ស៊ីអយ៉ានហាក់ដូចជា ទោះជាមនារីស្លៀកពាក់ក្រហម40%ខ្លាញីខឹងខ្ញុំគ្រាន់តែបង្រៀនអ្នកជាមេរៀនក្នុងនាមអ្នកចាស់ទុំរបស់អ្នកស៊ីអយ៉ានក្រឡេកមើលនារីវ័យក្មេងស្លៀកពាក់ក្រហមភ្លាមៗនោះគាត់បានប្រងើយកន្តើយនឹងនាងនៅពេលដែលគាត់បានដឹកនាំវិជ្ជបណ្ឌិតទេពអប្សរទូចនិងអ្នកផ្សេងទៀតនៅតាមផ្លូវតើអ្នកជាអ្វីអ្នកពិតជាហ៊ានបង្រៀនខ្ញុំមែនទេតើអ្នកគិតថាអ្នកជានរណា
ពីប្រងើកន្តើយដែលស៊ីហយ៉ានបានផ្ដល់ឲ្យនាងបានធ្វើឲ្យស្រីវ័យក្មេងស្លៀកពាក់ក្រហមនេះខឹងយ៉ាងខ្លាំងរំពេចនោះសម្លេងរបស់នាងកន្តែច្បាស់ពូហ៊ូពូលូសម្លាប់វាចោលទៅសម្រែកដល់មុខស្រួយរបស់នារីវ័យក្មេងទៅតែបន្លឺឡើងនៅពេលដែលមនុស្សចាស់ពីរនាក់បានប្រញាប់ប្រញាល់តាមអាកាសហើយមកដល់ដោយរារាំងក្រុមបុរសរបស់ស៊ីហយ៉ានទូអង្គទាំងពីរដែលបង្ហាញខ្លួននៅចំពោះ មកស៊ីហយ៉ានមានសក់ពណ៌ប្រផេះនិងសតាមរយៈការសង្កេតពីភាពខ្លាំងរបស់អ្នកទាំងពីរនេះវាហាក់ដូចជាភាពខ្លាំងរបស់ពួកគេប្រហែលជាផ្កាយប្រាំទៅប្រាំមួយដូហួងហើយអាចចាត់ទុកថាខ្លាំងណាស់មិត្តម្នាក់នេះនារីវ័យក្មេងនៃត្រកូលខ្ញុំពិតជាអាក្រក់បន្តិចមែនតែនាងជាក្មេងស្រីទាំងអស់តើវាមិនសមរម្យទេដែលអញធ្វើបាបនាងបែបនេះ បុរសចំណាស់សក់ស្កើដំបូងក្រឡេកមើលនារីស្លៀកពាក់ក្រហមមកឡើងក្រហមដោយកំហឹងបន្ទាប់មកគាត់មើលទៅស៊ីហយ៉ានរួចក៏ងឿងឆ្ងល់ពេលគាត់និយាយជាមួយនឹងភ្នែករបស់គាត់គាត់អាចដឹងពីធម្មជាតិនៃសម្លៀកបំពាក់ខ្មៅនេះហើយយុវជននៅពីមុខពួកគេគឺខុសពីពួកគេបន្តិចវាមានកម្លាំងខ្លាំងបន្តិចដូច្នេះពាក្យរបស់ពួកគេមិនសូវមានឥទ្ធិពលពេកទេនោះហើយជាមូលហេតុដែលបច្ចុប្បន្ននាង នៅតែមានជីវិតស៊ីហយ៉ានងើបមុខឡើងសម្លេងរបស់គាត់នៅតែស្ងប់ស្ងាត់ប៉ុន្តែគាត់មិនមែនជាមនុស្សចិត្តល្អទេបើជាបុរសក្រអឺតក្រទមហ៊ានជេរដាក់គាត់ថ្ងៃនេះទោះមិនត្រូវបានគេទាញចុះពីសេះទេនៅពេលនេះមានមនុស្សម្នាជាច្រើនអ្នកបានប្រមូលផ្ទុំគ្នានៅតាមផ្លូវដោយសារតែហេតុការណ៍មិននឹកស្មានដល់នេះមនុស្សទាំងនេះក្រវីក្បាលពេលឃើញនារីស្លៀកពាក់ពណ៌ក្រហមភ្លាមៗនោះ ពួកគេបានបោះសម្លឹងមើលទៅក្រុមរបស់ស៊ីហយ៉ាននារីស្លៀកពាក់ពណ៌ក្រហមរូបនេះជាបីសាច់តូចដល់ល្បីនៅទីក្រុង Horizon អ្នកណាដែលបានជួបនាងអាចគិតថាខ្លួនឯងជាសំណាងអាក្រក់នឹកស្មានមិនដល់ថាមិត្តម្នាក់នេះពិតជាហ៊ានវាយប្រហារនាងថ្ងៃនេះមើលទៅពួកគេគួរតែជាអ្នកមកពីក្រៅក្រុង ការបង្ហាញមុខរបស់បុរសចំណាស់ទាំងពីរអ្នកបានផ្លាស់ប្តូរបន្តិចនៅចំពោះមុខពាក្យសម្ដីស្មុគស្មាញរបស់ស៊ីហយ៉ានដែលលះបង់ភាពត្រជាក់ភ្នែករបស់គេប្រែទៅជាអាក្រក់បន្តិចស្រីវ័យក្មេងស្លៀកពាក់ក្រហមគឺជាចៅស្រីដែលមានចំណុចបំផុតនៃបុព្វបុរសនៃត្រកូលស្ទើរតែគ្រប់គ្នានៅក្នុងទីក្រុង Horizon នារីវ័យក្មេងស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ក្រហមបានឡើងជើងនៅពេលនេះការបាត់បង់មុខបែបនេះនៅចំពោះមុខមនុស្សជាច្រើនគឺជាអ្វីដែលនាងដែលមានមោទនភាពមិនធម្មតាពិបាកទទួលយកភ្លាមៗនោះមកទោចរបស់នាងមានយ៉ាងណាក៏ដោយមុននឹងសម្រេចដល់ក្តៅកុកគុករបស់នាងត្រូវបានបន្លឺឡើងស្រាប់តែមានរូបរាងដូចខ្មោចបានលេចមកពីមុខនាងហើយរូបនោះក៏យកដៃមកវាយភ្លាមៗលើមុខនារីវ័យក្មេងនោះការ សម្លឹងមើលដល់គូឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលជាច្រើនរាប់មិនអស់ទេសម្លេងច្បាស់មួយបានលេចឡើងនៅតាមផ្លូវនៅពេលនេះបេះដូងរបស់មនុស្សគ្រប់គ្នាលោតញាប់ញ័រការទះកំភ្លៀងនេះពិតជាលុយណាស់នារីវ័យក្មេងស្លៀកពាក់ក្រហមបាយក្បាលស្នាមរៀមដៃពណ៌ក្រហមពណ៌ស្វាយចំនួន 5 បានលេចឡើងនៅលើមុខរបស់នាងឈាមហូរចេញពីជ្រុងមាត់របស់នាងភ្នែករបស់នាងពពិញដោយភាពមិនជឿនាងស្ទើរមិនជឿថាពិតជាមានអ្នកហ៊ានទះកំភ្លៀងនាងមែនគាត់នឹងមិនសម្លាប់អ្នកទេប្រសិនបើអ្នកហ៊ានដាក់បណ្ដាសាមតង់ទៀតខ្ញុំសុកចិត្តសម្លេងត្រជាក់ទឹកកកដែលពពិញទៅដោយចេតនា សម្លាប់បានបន្លឺឡើងយឺតៗពីមុខនារីវ័យក្មេងស្លៀកពាក់ក្រហមធ្វើឲ្យរាងកាយរបស់នាងញាត់នាងងើកក្បាលយឺតៗឃើញតែសម្រស់ស្លៀកពាក់ធម្មតាឈរដោយទឹកមុខស្អាតដែលបង្កប់នៅភាពអាក្រក់នៅពេលដែលភ្នែករបស់ពួកគេទាំងពីរបានជួបគ្នានារីវ័យក្មេងស្លៀកពាក់ក្រហមអាចឃើញចេតនាសម្លាប់ពិតប្រាកដដែលបញ្ចេញចេញពីភ្នែករបស់ភាគីម្ខាងទៀតមិនក៏ហ៊ាន ទោះជានារីស្លៀកពាក់ក្រហម 85% សម្លេងទាំងកំភ្លៀងមួយរំពេចនោះធ្វើឲ្យបុរសចំណាស់ទាំងពីរអ្នកស្រឡាំងកាំងភ្លាមភ្លាមនោះពួកគេបានស្រែកឆ្លឡយ៉ាងខ្លាំងរាងកាយរបស់ពួកគេបានក្រាស់តោហើយពួកគេបានប្រញាប់ប្រញាល់ទៅរកវិជ្ជបណ្ឌិតទេបអប្សរតូចក្នុងលក្ខណៈដូចរន្ទះមនុស្សទាំងពីរទៅតែរើចេញពេលឮសូរកលាន់បន្លឺឡើងរំពេចនោះរូបខ្មៅមួយបានលេចមកនៅពីមុខពួកគេកាត់តាប់ដៃពី ត្រូវបានបោះចោលថាមពលព្រៃដល់គូឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលមួយផ្លែកាបទូឡើងបានធ្វើឲ្យការបញ្ចេញមតិរបស់អ្នកទាំងពីរផ្លាស់ប្តូរពួកគេប្រញាប់ប្រញាល់ជួបនឹងការតាប់ដៃបាំងសម្លេងសាច់ប៉ះទង្គិចគ្នាមួយរំពេចភ្លាមភ្លាមនោះគ្រប់គ្នាស្រឡាំងកាំងពេលឃើញបុរសចំណាស់ទាំងពីរអ្នកដែលមានកេរ្តិ៍ឈ្មោះល្បីល្បាញនៅក្នុងទីក្រុង Horizon បោះជំហានថយក្រោយយ៉ាងលឿនយុវជនស្លៀកពាក់ពណ៌
Màu hạt đôi chiếc mò đai mân ách lạc tổ bán ngay ni anh miên tài vấn tố lương ni tế bà anh nơi tay lông tiết công vấn tố nhóm tha xa hà ca cờ lệch mơ rộng bọc xì hò gián cư ngưng ngất nâng trò chẹt nơi bê gót xâm lắng mơ bó rõ châm nát tèm bì chê tân nát xâm lạp nơi khnông phnek rộng bọc gót miên đàn nơi phiếp trò chẹt bánh hát ngay ni bán chiên tơ đó châm nọc xâm khăn rộng bọc gót bó rõ châm nát tèm bì mình hiên thơ cho là ná khó phi thoa mà chìa. Tế bần tọc bị trở bàn vì rèn đòi cầm láng đại si hòa gián bàn bằng hán kê bàn trâm tài dung gian trục chọc nông chất chỉ ta tốt ní miên cực rộng tì cọng ở chí tràn chân năm hai tì bấm phót bàn bọc chì mũi trong lùng bến khám anh tốt ní bảo hai chí khám anh bần tay gọt khlang nạc ca vi bảo hà môn ní cư chìa ấy đại cầm rõ miên nét nàm nét nông trọc cô rộng bọc phụ kê ách bằng hán bàn mất nét ní khám chìa xa mạc chất này. Trọc cô lúa, nì ri vây khmên đai thơ bạp nẹ bì môn cư chỉ nẹ nặc vây khmên đai trọc cô lúa, xôn công thơ ở nhìn chư chạp đòi xa trọc cô lúa, bố rõ châm ná sọc sơ đọc đồng hám thông khnông chất khả nạ gót lớp đai ông vò trọc cô lúa. Si hò gián mục ba tích tích bê lưu rương ní tu bây chia gọt ban đằng rúi hai tha xa vẹt đà rộng bó nì ri mẹ ní tùm nôn chi mân tùng xoay gọt đòi gọt mân rộng băng tha niêng nâng khai chi xa mạ chất nây trọc cô lúa nơi tì krong hò rai dân nụ tê cảnh. Anh hiên mì khnhom tê. Trâm bê ní nì ri sli bẹp bò gà hôn tì bằng phốt bán thu sra bì sập hiếp sra lăng căng, niêm bán chút snam rìm đại đọc ta cục cốc nở lơ mộc rộ bò niêm, đại rộ bò niêm nhó nở bê niêm chẳng ớt tờ vị trẻ bẩn lật tê bạp xo tốt nở bì mục niêm cầm hăng nở khnông phnek rộ bò niêm bán chiến đo cầm rật cu ảo phay khlai krai bì bìp xâm lấy rộ bò niêm bẩn lơ lăng nì ri vây khmên sli bẹp bò gà hôn bán yốc chan thơ bông mùi chanh bì chân chiến. Stop tốc đòi cầm hăng rồi bỏ niêm quần tọp một niêm ban tùm lý vi giang xa hàng hơi nỉ dê giang xa hàng slot ảnh hiên vi khnhóm tì. Chị ta rồi bỏ khnhóm mình prom chanh tê nở bê đè nẹ chô can đài bảo vó cả nhà ní khnhóm nâng cắt mềm đài rồi bỏ nẹ m tông mùi mùi, nẹ ca cỏ lệch mơ rồi bỏ vị trẻ bẩn lất tê bạp xo tôi cron tay cỏ lệch mơ nỉ rì vây khmên sliếp bẹp cỏ hóm giang trò chạc khả nạ đài nẹ trong cỏ đáp bọn ta xa giang xa hạ, rùm bích nô xâm lĩnh bằng ới cắt tay bọn lơ láng bì kỳ bài niềm bí niềm tông tiết bê đồn cài xa hạ bạc ní tục niềm ai nơi chỉ hát nòm ai cắt tục. Trong nấy mọt rộng bò vị trẻ bẩn đất tệ bạp xo tốt bàn cao nơi bê đè niềm bàn lưu rương ní khlim nô niềm lược đành tông tiết nơi chẩm bùa mục nèk đọc nhạc bà rộng bò nì rì vây khmên sliên xâm liệu bằng bẹp rò hòm hai mân bò nhát bàn thơ ở niềm tăng nành tẹt tẹt cầm phliền. Cá tẹt cầm phliền ní tự tài thẻ nơi bê bùn lưu bò rộng hệ bàn bì lơ cà đá tì gróng khlim khlim nô vị bàn lệch chanh nơi lơ à ca bì lơ phlơ ca cỏ lệch mơ tờ gróng gọt rùm bích nô rệt xmây đó ở cha bàn hoi chanh mốc rộp tích tì xâm lê ngừng ngất nâng đò ô la rớt bàn bàn lơ láng ạch chục cho bình phlơ tùng vơ rộng bò nẹ tèm bì bật chì mơ nghi trọc cầu lúa rộng bò khnhông mẹn ca gà là. Chúng phục tìm rằm bôn rồi sẽ sắp bị chùm nát thân áp tìm rằm mùi ca cổ lệch mơ chỉ trán nơi tam đóng phơ trơ bán bóng vai láng phim phim nơi bê đè phụ kê bán lưu xâm lĩnh cổ hâm đai bằng lưu láng vì tay mê bò khiêu xâm lĩnh ụt tín bán bằng lưu láng giang lưu nơi tam phơ tơ vì bất chìa bốc bởi bộ rõ nây trọc cầu lúa mến tê quát bất chìa bán một đói toa mến tê. Vì hạ đôi chìa mật trăm nẻ ní bất chìa cho chất lúa xì ở nhó mơ tờ thang ngay ní nâng miên cam vị thi lò. Khana đai group khnia miên sam leng rom khan bo roh chamna po prophe nang so ban phnyap pal pe khoe nea dai mok dol puok ke pranyap niyei doy korop som sva kom bo pe bo roh chet nea teang pi sa yang chuk chot khana dai puok ke niyei doy mot puok ke mon nak sman tha neri vay chamna nang bombai vay dom chet phen dan robos ning lai robos nu chi robos dai don ta ban thveu ptoal khluon samrap ning ning trou ban ke prap kom ឲ្យ ប្រើ វា លុត្រា តែ វា ជា គ្រា ដ៏ សំខាន់ នឹក ស្មាន មិន ដល់ ថា នាង ពិត ជា យក រឿង នេះ ចេញ ជុំវិញ រឿង តូច តាច បែប នេះ មិន នឹក ស្មាន ថា ដូន តា មក លឿន លេស ទំនង ជា គាត់ គិត ថា នារី វ័យ ក្មេង រូប នេះ បាន ជួប នឹង ស្ថាន ភាព គំរាម កំហែង ដល់ អាយុ ជីវិត បុរស ចំណាស់ ពាក់ អាវ ពណ៌ ខៀវ ឈរ នៅ លើ មេឃ ទទេ មក គាត់ ទូលាយ បន្តិច ដែល ផ្ដល់ រូប រាង ខ្លាំង ដល់ គាត់ ទោះ មិន មាន កំហឹង ក៏ ដោយ ច្បាស់ ណាស់ គាត់ ជា អ្នក đại căn đầm nay cô chỉ lưu một hai quạt còn tài ngụ của bà đó chạy đón chấm búa ca xoa công rồi bỏ nẹt tem pi môn nâng sầm lắng mơ tờ nỉ rì vây khmên sliếp bẹc rò hóng phlim phlim quạt đọc đòn hám thông bê khơi xnam rìm đại rò hóng bò xoa nở lơ mốc rò bỏ niềm khnông bê đầm ná khnê cầm hăng bán chạp chạp bình phnêk rò bỏ quạt ca sầm lắng rò bỏ quạt bà tờ rô crom rò bỏ si hò gián nở bê quạt nỉ dế dư dư nẹt tem pi mờ.
Tớ bất chìa bò lạc tế, nhạc cụ ta chìa mà nụt mộc vì khang kra tì krong hò rai dân mên tế chì ta kê cầm phong thơ bạp chào sầy, nhạc rời tái rô dụt tế thò ai khá nhóm, môn nâng rung chăm krong rô bọc xì ở nhà nì dư nì rì vây khmênh sliếp bẹc rò hòn mọt tốt sở bôn phim phim nơ bê khơn bò rò châm ná bẹc áo bò khíu tập nèk sở chọt bò tốt sọp lại niên miên nơ thang ngay ní cư miên tràn chinh chanam môn môn ta mà nụt sầy tùng plôn lốt niên tật tùa kạp chìa bà bạc ní tăng vì bè nà. Chim nít tơ tiết chê tà nà xâm láp đòi tật cóp nơi khăn ông phânê rô bò lý thò phê rì đốc tơ có vần đá ói niêm miên à rõm rưu rưu bình riêng cài, niêm hạt đồ chìa miên ca con trò ấy lớn nít niêm ban khơn bò rõ chầm ná lệch mục mriêm đầy rô bò niêm chẳng ớt tờ si hò gián nét mần trong ban mriêm đầy rô bò nẹ tì. Bực chế bằng đất tếp áp xo tốt bàn xua đói plot sniết nơi bề đáy niêm khơn sắc cầm áp hiếp rô bó nề rì vây khmênh sliếp bẹc rô hôm phiếp hay khlạch bàn tù lao bình tây mộc rô bó nề rì vây khmênh sliếp bẹc rô hôm nơi bề đáy niêm bàn lưu rương nít niêm lọc đáy chân giang rô nháp tì bằng phót miên à rõm phay khlạch chấm phua bằng đất tếp áp xo tốt đáy khmênh mệt ta chi chi xùm lên cho bọc bọc chế tràn bàn lệch chân khăn ông lóng bề bùn dịp bề. Phim phim nô tù lệ chiêm đọc bàn lệch lao nở lơ cầm phô là kia tèm song kháng nây plơ, mà nút tèm ở ní bàn xoa công bộ rõ chùm ná sliếp bẹ à khiêu đòi cổ rốt nở bê đè bộ kê bằng hàng khuôn bằng tọp mộc bộ kê bàn khơi sàn phía bà chụp bọn chì muối nâng cùng nất khlác bộ kê bàn yôn bì ở đây bàn cát lang phim phim nô mẹ khăn ông chùm nám bộ kê sài giang trò chạy chất rồi bỏ nẹ bất chì ở cha nà xâm rạp nẹ. Phiên viên bảo hà xa mạch chất nây trọc cố lưu rộng bó dương nơi tì krong hò rai dân tì bấm phót ca bánh chanh mẹ tệ rộng bó xì hò gián chấp tam trọc chạy bánh tích mtong nơi châm phua mục nẹ chùm nín tiền ní mô bi trọc cố lưu, đám lai quát khuyên chê tà ná thơ ba bạc bố nơi còn lại ní tì, rương thang ngay ní đám lai chì rương tội tạch giang nà cò đòi phía kim khang tiết trong thơ ỏi viết lai chì rương thông bạc ní tư vi ní tơ tiết bộ kê ban chùm toàn nâng cả ạc thông. Rồi bóc quát mong hai mong tiết thuầy thư bật tài bọc bởi bộ rõ này trở cố lưu ní cư chỉ ái xa đặt chung cài pram đồ sóng con tay quát mần ban cùng rìm cầm hành tràn đòn si hò nhán nụ thể click ông phi bần lật tế bạp xo tốt để ai tục tốn nâng quát ban chinh chiến stop tốc rồi bóc quát có miên à yong vây sát hành lấy để ai tập tăng chỉ mối cài pram mối đồ sóng bởi sân ba phía kinh kháng tiết trong chung rôn xâm náng rồi bóc luôn kê mần cua bần tốt quát hà. Sa ha bê tê, đói ca bằng riêng khmênh chùm nón krai mân xóm hai phọt bạc ní nẹ chắc tông tùm nón chi mân bờ xa chìm ní tê, vì chế bằng đất tê bạp xo tốt ban bờ lệch mơ tơ bộ rõ vây ca đá đáy ban ní dư môn ní khả nả đáy niên xa giang trò chẹp niên ban bó chùm hiên tơ mục hai phía bỏ cha đáy mân ăn chìm vô bờ bộ rõ nây trập cô lúa sạp tạp tù làng đột phân ông làng bí miêu tùm nhịp thở ái mốc mân ưu rõ mân ọc lạc tù. Tôi chim chấm nát thân áp rằm môi xa sắp rằm phía rồi chi ai xa đặt chôn đồ dòng. Xâm lên ưu tiên chi tràn ban bằng lơ láng nơi tam phơ cổ lệch mơ tơ nì rí sliếp bẹt thông ở đá vinh phim, ní chi lực tìm mối hai đại kê ban khơi ngay xa đặt chôn vây khmênh đồ dòng bạc ní bê ní mốc nì rí sliếp cổ hôn sliếp bằng tích niêm dô thà thà ai xa đặt chôn đồ dòng miên ẩm nạch bằng ná tua vây chia miên cầm lăng rộp bọt rộp cố lúa rộp bọt phục kê cổ đói có phục kê mình ai nghe nâng bằng phiên ban đại và priệp thiếp tơ nâng ca tọc slot rộp bọt mình ụt. Rục nia ca bánh chanh mẹ tệ rộp bọc bộc bộ rõ trọc cố lùa bán pháp tố cắn tay kháng gót dô khơn giang chá bát tha cầm láng rộp bọc nề rí mẹ ní mần ơn chim gót tệ, miên xôm bày tè phiếp trọc chạm ngất đo chùm lái nơi khăn ông à ra rộp bọc niêm bờ sân ba kê đo đô xinia tùm nôn chí gót mần miên ở ca chanea khô tệ, đồng mất nẹ chùm nín bạc ní bán bằng hàn khuôn nơi khăn ông tì krong hò rai dân tăng phi bê na mộc khmênh srei si ở yò. Nhi vật chìa khai chìa mà nụp cân tay chẳng lang lang, mơ tờ khá nhóm nâng trờ đạp bì nây niêng ở trầm trờ nơ thang ngay ảnh à cốt ba mần lô chân nây tê bờ sân ba niêng ơn chất cu bạc lập bạc đài mân ai ạc ơn chất bàn vi vật chìa cru mà hân tà rái xâm rạp trọc cố lúa rồi bỏ dường. Các cửa lệ mơ bốc bởi bộ rõ nây trọc cố lúa này cầm phong xâm lắng mơ nì rì vây khmên sliếp bẹc rõ hôn nô sạp tay miên phiếp tầng răng khlang khả nả đại ca bánh chánh mẹ tệ rõ bọ quát bàn pháp tố phim nô quát nghiệp mơ mục rõng rõ bọ xí ở gián xâm lến rõ bọ quát bàn khlai tờ chìa sụp hiếp rịp xa đói khmên quát đằng nét rõ khne bánh hát thang ngay ní cư bất chìa cầm ho rõ bọ xí ở gió khá nhóm lúa chênh nâng xâm tố chùm ngu nín ế thâm chào sầy nây trọc cố lúa tốt bất chìa trơ bán bằng hát bằng riêng ở miên phiếp trọc bọ chìm khá nhóm.
Siyan ban cờ lệch mơ tơ bộ bộ rõ nây trọc cô lúa môn nâng sọc tập nếch niêm mân chô chất nì rì vây khmênh sliếp bẹc rõ hôn nụ tê ca chấp tâm cụ tay đăng tha xông bày tay niên co mân đáy stây vân tô si o yán bác ní đáy ta khmênh srei đáy miên đám trung thông nâng khmênh khu của ba thờ ấy. Bộ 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 rõ nây trọc cô lúa ban nghiệp mơ tơ Siyan phía bộ là rập môi có phư bánh thay rõ bọt gọt đùa hồn. Đồ hôn đáy hạ đồ chia miên à dục rõ hai đọc bôn rư đọc rạm chanam. Hai đứa vây ban chiên nề rì mẹ ni mơ tờ cua ói khla chiên nề rì sliê bẹ sò nụ. Cùng nất ni ban hoa chlong cát bây đông nây bộc bộ rõ rộ bọt rộ cô lúa con lên khiên mơ nghiêm kháng tiết bi lùm hô nây cùng nất rộ bọt gọt bia bất chì lùm bát nạc nông ca chiên tờ đò đồng nạc ca ni nơ khmênh đói kron tay miên tê có xó tay mẹ anh đồ chân nây hai bộ kê cụ tay miên bạc bộ khlang bộ kê con trô bộ kê bì gọi khnông đồ chân nây hai bộ kê chì mà nút đáy mần nghi trơ kê ạc ăn chất lại bộ dương ban xa chờ mọ. Nơi chấm bố mục nẹ bị bây nẹ chắc nhóm nâng vòng riêng chào sợi ní ở ban trầm trớ nơi thang ngay ảnh à cốt bốc bởi bộ rõ nây trọc cô lúa đọc đoàn hám thông đòi bởi ngưỡi cát tài môn bê cổ bí đầy rồi bó quát đòi bằng chia giang ổ là rất non si ở gió mốc vinh, nẹ chùm nín mốc bí trọc cô lúa mình hiên nỉ dì tê bê khơn ca bằng hán cây vịt ca mình lo rồi bó lúa trên bố kê mình mến chứ mình ụt rừng ông tê tam thoa mệt chia bố kê ách bạp ban thả cồng. Mình đại mơ tờ hạ đồ chia miên cầm lang khlang, xung bây đồn ta có mân prom đại, nghe nâng thơ ba bộ kệ, mơ tờ ca rong tốc đại khmênh srei ban su trom sập thang ngay ní cư khmênh vây xó con tay vì có đồ khnết đại chặt tốc bia chia mê riêng mùi, nét chùm nín mốc bi trở cầu lúa ban pra srei tẹt tông khnết tờ vinh tờ mộc chắp nì rì sliếp bẹc rò hong đói bằng khóng đói đăng tha niêng bằng co bành há chan nì rì sliếp bẹc rò hong mần hiền. Xong bây tài ưu tôn pru niên vần tới oi mần ưu phì bày nẹ non khuôn niên chanh đòi mần hiên bạch chán tờ ca văn chanh mẹ tệ rộ bọ xí o gián miên phiếp smọc sngát nơ bê đại gọt bàn mơ ca anu mát ni lúc rõi bì xìa bò cỏ hôm nì rì vây khmênh trơ bàn kê non tờ bạch tờ gọt nì dê đòi xâm lĩnh sọt tôn cỏi bì nì dê rút gọt gọt chanh tờ cỏi phơ bọn đất tê bạp xo tốt nâng bì nẹ tiết đa tàm cỏi phânê. Rồi bỏ lúa trên rừng băng bê khơn tịch thập hiệp ní chú bán nạc vì lịch chanh mốc thà dù ở chung bẻ áo khám áo cư chìa nẻ tập tố khó trâu nơi krong mần út ní, mần út đài nơi xe xôn mần thà chìa sợi xìa bẻ xô rư cỏ đói khám ánh sợi đài miên sọc bò xoay chồng lái cực ní xa bằng cỏ quạt khê khê mật mần nét ní ta khá nhóm ai áo nét nơi môi rồi dẹp bàn tì. Cùng nất mùi ban lịch lang khnông chật rộng bọt lúa trên khả nạn đại quạt rồi nhắc cho mẫu hài ban lịch lang nơi chấm bố mộc xì ở gian quần tóp mộc quạt nỉ dê đào nhỏ nhắm, miên rường ấy. Chùm hiên rộng bọt xì ở gian ban ta khả nạn đại quạt xua đòi chạy đòn. Tôi chim chồng nát thân áp rằm môi cao sắp rằm phía rồi, mất phép ta nẹ ban mộc tì krong hò rai dân đòi xa tại bộ phổ vơm hò lệ tì. Lúa chê nhỏ nhâm nơ bê gót xua tập ngục rộng bọc qua cô xong, bảo ca ní ban thơ ở nẹ tu sân ná nơi còn lành cát hai sọc tập nẹ chùm nôn mà nút đài ai trơ ban chia ba đói bốc bộ rõ nây trọc cô lúa tam rộng biếp ní ai trơ ban rõ đói mriêm đáy rộng bọc mà nút mà nẹ khnhông đăng thà vơm hò lệ ốc hò rai dân si thi miên bành hà khlác mchắc Si ho yan nhỏ nhóm tích tích hai xua, viết bất chí sọ sài khăn ông ca nỉ dê tờ ca nổ nà mẹ đà dô chắc nhóm mình trở viên nơi chung vinh cùng bố tê bánh há đồng cơ tật rô bọt tì krong hò rai dân nì bê nít bất chí ọ cha nạc bì bì bạc khăn ông ca chút chôl đòi cầm lãng rô bọt nhóm xông nì rì mẹ nít chay đầy tà ả tì. Cá cỏ lệ mơ rô bọt lùa chênh vai tờ rô cụ bê tê bạp xó tốt lực này đặc nì hai thơ ca sna xong, vì chế bọn đất tê bạp xó tốt mình ban chlai tọp tê bê niên ban lưu đốt chê, niên cron tài bạc nê tờ si hò gián, rung vốn, si hò gián ban nì dưới biệt xa mạnh mùi, lùa chênh trơ ban rung khán đòi xâm náp to rô bọt si hò gián quát nhỏ nhóm giang chụp chót hai nì dưới tha bờ sân bờ vơm hô lê a chú chô ban nẹ bị bày nẹ. Có ai chôn vì ban đòi chụp chạy đại ba mình đồ chân này tê vì khu miên vơm hồ lệ tí phí khăn ông rồng vông môi bọn phí lô mai phí cần lại ní tê, si hò gian bộ ba bà sân và rương môn mình ban ca lang tê cứ chìa ca lõ khăn ông ca chạy đại tờ tam sản phiếp tu chìa giang ná có đòi chìa mối nâng bọc phí sao phí môn gọt bất chìa mình sạp vai chất tê bà sân và gọt mình tập tùa ban phí kim kháng tiết hô chìa mình tách lúa chênh hạ đồ chìa đằng phí.
គំនិតនៅក្នុងចិត្តរបស់ស៊ីអញ្ញាមិនតបពីបានឃើញពីរបៀបដែលគាត់ប្រព្រឹត្តស្នាមញញឹមដល់ជួចចត់របស់គាត់កាន់តែក្រាស់បន្តពីស្ទះស្ទើរមួយសន្ទុះទីបំផុតគាត់បានគៀបថ្មិញរបស់គាត់ហើយនិយាយថាហេតុអ្វីបានជាយើងមិនធ្វើបែបនេះត្រកូលលួរបស់ខ្ញុំល្បីខាងការជួញដូរមិនស្ទើរខ្វល់ប្រសិនបើកញ្ញាវ័យក្មេងនេះពិតជាអាចជួយឲ្យខ្ញុំចាស់ជួចចូលវើមហូលីបានចាស់ខ្ញុំ នឹងផ្ដល់ឲ្យនាងនៅចំណាត់ថ្នាក់7មុនស្ទើខដរាបណាត្រកូលលួរបស់ខ្ញុំមានវានៈនឹងត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យជ្រើសរើសភាពស្និទ្ធស្នាលរបស់មុនស្ទើខនឹងប្រភេទដែលវាជាកម្មសិទ្ធិតាអ្នកនិយាយអ្វីប្រេងប្រាំពើមុនស្ទើខបេះដូងរបស់ស៊ីអញ្ញាត្រូវបានតេទៀងនៅពេលដែលគាត់បានលឺនេះរៀមដៃរបស់គាត់ត្រដុសក្រវ៉ាត់ផ្ទុករបស់គាត់ថ្នមថ្នមហើយគាត់បានក្រឡេកមើលទៅវាជាបណ្ឌិតទេបអប្សរតូចមុនពេលស
ប្រភេទសត្វវេទមន្តនេះគឺជាសត្វតែមួយគត់ពីសម័យបុរាណវាពិតជាលំបាកខ្លាំងណាស់ក្នុងការទទួលបានមុនស្ទើខរបស់វាត្រកូលលួរបស់ខ្ញុំពិតជាមិនមានចំណាត់ថ្នាក់ប្រាំពីរស្កាយផយសិនដ្រាហ្គនស្កូពីនប៊ីតហើយមុនស្ទើខនោះទេទោះបីជាស៊ីហយ៉ានមិនបានសង្ឃឹមច្រើនក៏ដោយប៉ុន្តែការខកចិត្តនៅតែភ្លឺឡើងដោយអចេតនា ក្នុងអំឡុងពេលខកចិត្តរបស់គាត់លូជេងស្ទែស្ទើមួយផ្លេតមុនពេលសួរសំណួរត្រកូលលូរបស់ខ្ញុំមិនមានមុនស្ទើខនៃចំណាត់ថ្នាក់ប្រាំពីរស្កាយផយសិនដ្រាហ្គនស្កូពីនប៊ីតទេទោះយ៉ាងណាក៏ដោយវាមានចំណាត់ថ្នាក់ទី6តើខ្ញុំអាចដឹងថាវានឹងធ្វើបានទេចំណាត់ថ្នាក់6ផ្នែកដែលខកចិត្តបន្តិចរបស់ស៊ីហយ៉ានមុននេះស្រាប់តែខ្តៅចិត្តនៅពេលឮពាក្យទាំងនេះក៏ ចំពោះទី943សាស្ត្របីការជួចជុលស៊ីហយ៉ានមានអារម្មណ៍ភ្ញាក់ផ្អើលយ៉ាងខ្លាំងដែលត្រកូលលួនេះពិតជាអាចយកស្កាយផយសិនដ្រាហ្គនស្កូពីនប៊ីតមុនស្ទើខចេញជាសំណងទោះបីជាចំណាត់ថ្នាក់នៃមុនស្ទើខនេះគឺទៀបជាងចំណាត់ថ្នាក់មួយដែលគាត់ត្រូវការក៏ដោយវាគឺបន្ទាប់ពីវត្ថុស្រដៀងគ្នាទាំងអស់មិនថានរណាម្នាក់ដាក់វានោះទេឥទ្ធិពលចុងក្រោយប្រហែលជាអន់ជាងបន្តិចដោយសារវាមានចំណាត់ថ្នាក់ ទៀបជាងប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់ប្រសិនបើពួកគេមិនអាចស្វែងរកចំណាត់ថ្នាក់5 ស្កាយផយសិនដ្រាហ្គនស្កូពីនប៊ីតបានទេរឿងនេះនឹងក្លាយជាស្មើសង្គ្រោះជីវិតចុងក្រោយយ៉ាងហោចណាស់ដោយមានចំណាត់ថ្នាក់6 ស្កាយផយសិនដ្រាហ្គនស្កូពីនប៊ីតមុនស្ទើខជាកន្លែងទំនេរពួកគេនឹងមិនអាចបញ្ចប់នៅទីបញ្ចប់បានទេប្រសិនបើពួកគេពិតជាឈានដល់ដំណាក់កាលនោះការសម្លឹងរបស់ស៊ីហយ៉ានផ្លាស់ប្តូរមុខមាត់ ជាមួយបច្ចុប្បន្នទេបអបសរតូចគាត់មកក្បាលបន្តិចហើយនិយាយថាទោះបីជាវាមិនទាន់ដល់តម្រូវការរបស់យើងក៏ដោយយើងអាចទទួលយកចំណាត់ថ្នាក់លេខ6មួយបានព្រោះចេញដល់ក្នុងហាងធំពេលលើបែបនេះស្កាយផយសិនដ្រាហ្គនស្កូពីនប៊ីតគឺកម្រមានណាស់ហើយមុនស្ទើខរបស់វាកាន់តែពិបាករកគាត់ពិតជាមិនដឹងថាអ្នកណាលក់មុនស្ទើខលំដាប់ទី6នេះទៅឲ្យត្រកូលលួននោះទេប៉ុន្តែនៅទីបំផុត មានបានបញ្ចប់នៅក្នុងការប្រមូលរបស់ពួកគេត្រកូលលួរបស់ពួកគេបានទទួលកិច្ចសន្យាថារួចហើយដោយអាចប្រើមុនស្ទើខលំដាប់ទី6ដើម្បីយកអ្នកជំនាញដែលមានកម្លាំងស្រដៀងនឹងបុព្វបុរសមកខ្ចីដៃថាហាអ្នករាល់គ្នាសូមតាមខ្ញុំចុះដោយមានការជួយពីនារីម្នាក់នេះខ្ញុំគិតថាអាចជួយចូលរួមហូលេបានត្រឹមថ្ងៃនេះព្រោះចេញញញឹមពេលគាត់និយាយភ្លាមៗនោះគាត់បានគួរអីថាដឹកនាំផ្លូវនៅខាងមុខស៊ីអយ៉ានស្ទេតស្ទើបន្តិចមុននឹងដើរតាមព
nơi bê đẹp phụ kê ban cho tờ khnông tì krong Horizon đó thông xâm bám bảo hai mốc bì kê mốc chi lược đồng bông con tay lúa chênh mân ban bóng cán lửa vươn rộp bọc kê tê bê gót đá gót này nóm hàng lửa bay môi chấm nốn nơi khnông tì krong Horizon đó krong rộp bọc xì hò gián à cặp bạc kê rà đó xe mọt trong nâng ca nì dưới xe tây nít ban thơ áo gót hát đồ chìa mà nụp. Khóc nha tên sông bí mân nụ sẽ phụ kê bàn chụ đồng bông, đá bí kào lùa chênh krong rộp bọc xí hò gián mân krong tự tùa biệt mân chốc cho rộp bọc lùa chênh bê tê tùa bấy chìa miên phiệp mân chú ba lo nây biệt xâm đầy rộp bọc mật chăm nẹ ni, xí hò gián nơi tài á dô tha gọt cầm bông chìa dìm sát xùa ông bí phụ kê tây khang kào ông lóng bê sân tình yết, xí hò gián bàn chụ cân trông chùm nạ chìa tràn à sài hạt ni gọt cò bàn dù. Ông Pi cô ca nay ca anh ủng nhạc ỏi anh đã đỏ ơ bà sinh bá nụ nám nẹ nỉ dư chán bệnh đồ chân này hai gọt bàn chú lai xâm ngô môi chùm ngôn rộp bọc gọt đòi mân chú bà lo hai mân bàn tọt ảo ca lo lùa chên lai, sớp ổng kết tay khang cao rộp bọc gọt bần tọa Pi ca sân tình yêu bạc nỉ bì bày lùa chên đại mân bàn tật tùa ở vây ngô bàn trâm tài xa giang chụp chọc nông chất lục bàn đọc ca kết Pi ca bần tọa ca sớp ổng kết bộ kỳ.
Tì bây nẹ ban chùm nai bê bà hai cần là mòn chlông cắt bẹt gần đá nấy tì krong Horizon môn bê đè plaza rộc mát đài cần cắp tùm hôm đó thông xâm bám ban bằng hành khuôn nơi khnông ca mơ khơi rộ bọc xì hò gián tùm hôm nay plaza cứ thông tù liên nè. Vì trơ ban sang song tèng srong đòi bà thmo khmá mùi chùm nún à rõm tàn tăng xoay trơ ban bằng chân chân bì phiếp trò chạc rộ bọc việt nơi bê ni plaza trơ ban bật đòi chmèm. Chia tra nay trọc cô lua. Miên cầm lăng lùm ho đó lăng mũi đe sai phía chanh bì vệ tì ca thmo đó khua mũi đe miên tì tăng nơi khnông plaza chì mũi nâng lúa trên ba phơ krong rộ bọc xì hò gián ban chô khnông plaza đòi khmiến ca rì rèm bần tóp mộc bộ kê cỏ đá tam cọt bê đá tam chuẩn tá thmo đó khua trọc đáy lăng dư dư bì bây nì tì cỏi mộc bộ kê tèm ọ ban bằng hành khuôn nơi lơ vệ tì ca rộc vệ tì ca thmo nì đòi. Chạy đòn ban cần cặp cả đào plaza, nơi bê đài krong ban cỏ lệch mơ chùm vinh phụ kê ai sâu dô tất thập hiệp khnông chùm ngái bì bày rối mạch bì plaza cho tờ khnông phânê rộ bọc phụ kê krau bì nẹ chùm nín khla mộc bì trọc cô lưu bạch chùm bòn miên bò rò chùm nạc bì nẹ đài hát đô chìa mần mến chìa xà mạc chất nây trọc cô lưu cho nơ lơ vê tì ca thmo nơ bê nít xùm lên rộ bọc phụ kê tèm bì cư khlang nát tua bây chìa phụ kê on chiền lù. Trên nông bần đất tê bạp so tôi có đòi có phụ kê có chỉ ai sẽ đặt chốn bật ra có đồ giống phong đài tam ca tu tiê rộng bọc xì hò gián phụ kê tùm nốm chỉ nẹ chùm ngũi để lúa trên ban anh chân xâm đầy rộng bọc bộ rõ chùm nát tèm bì nẹ cư trò chát nâng bộ ngưỡi cân tay phânêk rộng bọc kê bóng hán phiếp rõ ớt rõ tôm khla khla tu chỉ giang ná có đòi xa mạc chất này trò cô lúa nơi chùm vinh ai trò chôn múc nâng phụ kê đòi thức múc nhỏ kê mình hiên chê nẹ. Tiếng bì ní xung bây tài bần tích ca cổ lệch mơ rộ bọc xì hò gián ban chlông cát mần nút tèm ní mùi phlet môn bê nghi tơ cần lãnh ca đá nây vệ tích ca thmốt, rôn lùm ho khmai ngủ ngất đài miên tùm hôn giang hòi mùi rồi phít cầm bông bằng vớ lướt lướt nơi cần lãnh nút rồ lốt nây cầm lăng lùm ho đó cô áo tóc slot ban hô hia chanh bì vi thơ áo ca bằng chanh nhật tệ rộ bọc mần nút mần nét phạp tô tu bây chia giang ná cò đói bí hạc bây đô chìa miên sần nhá nây phía bộ bộ nơi khnông cầm lăng lùm ho nơi bê ní ta ní chìa bộ bộ vơm hô lê mền tì. Vì bất chí miên đồng lại thay khăn nè. Rôn bảo hóa ông khmai ngủ mất priếp đồ chí bảo hóa ông khmai bánh chanh cầm láng bớt mân thoa mật đá cổ lệch mơ bi chồng ngái khơn tài mân chê chọc phiếp ngủ mất nâng lưu sâu xâm lên rùm chua chất mân thoa mật đá. Tôi chim chú chô sẽ sắp hiệp rối krong rộ bọc xì hò gián đài bàn lãng lơ về tì ca thmo bàn tẹt tìm ca chạp à rong bì cực nì phìm phìm bê khơi lùa chênh bộ rõ chùm nát bì nẹ đài miên cho cổ ớt cổ tôm bàn lực đài xâm phía tờ quạt phiếp cổ ớt cổ tôm nơ lơ mục rộ bọc phụ kê trơ bàn đọc chanh bần tích cầm lãng rộ bọc phụ kê tức tài chiên đón cài bì đồ gióng miên cùng liệt thông mùi ba priệp thiếp tờ nâng mần út đồ chia lùa chênh đài bàn nơi khnông thân. Đô xong ọc chìa tràn tu sạ vọt mộc hai, ha ha tèm bì ní cư chìa ô hán nâng ô xí phụ kê có chìa tu lùi bách nông rồng vốn mùi bòn kì lô mát nây tì krong Horizon phụ kê có trơ bán anh chênh đòi khnhóm chắc ở chùi chú chô vơm hô lê. Su khu ai ân nhỏ nhóm bê có đa tờ chất có bán chẳng ô tờ bộ rõ chầm nạc bì nẻ hai nhỏ nhóm bê có nì dê chìa mùi xì o gián bần tốt bì nì dê lương ní lùi chê nghiệp mơ bộ rõ chầm nạc. Tiếng bì hà nhỏ nhầm lột con nì dê, mất vầy khmên bì bầy nẹ nì có chìa nẹ chùi đẹp nhóm chắc bán anh chân, nẹ chùi. Chắc lùa tùa bầy chìa nhóm đăng tha nẹ bất chìa trong chú chô vơm hồ lê nì ai bán chạp có đòi quần tay nẹ mần chầm vãi xoay rộng một nút vầy khmên bạc nì tì. Ta nẹ mần tục chất dương tiếng bì tì. Môn bê krong rộ bọc xì hò gián ách nì dê bán bộ rõ chùm nát tèng bì nẹ đài miên mục mọt chmang chmai mục bà hò nì dê tèng mân sạp vai chất bê lưu biệt rộ bọc lùa chênh mà nút bì nẹ đài tập tay nơi đồng nạc ca đồng bồn nây thân ác đồ sóng bất chì nì dê đòi cổ ớt cổ tôm bạc nì ta nẹ mân khlai khám ăn tát rộ bọc nẹ tế. Dĩ gian mua mọt đòi mơ nghĩa bê niên nì dê, niên chi mà nút đồng bồn đài khăn xâm vào vần tọc bì kê mơ sra khnông lẹ khả nạc bạc nì khmênh srei tốt nì mộc bì nà. Công một đôi chạy đòn nơi tì nít bộ rõ chùm nát tèm bì nẹ ngu khu bá ca bằng chênh mẹ tệ rộng bọc phụ kê bán khắp tố bằng tích nơi bê xâm lắng mơ tờ lơ dì gián chú bán nà phụ kê bán khơi ngồi mối cụ áo phía nhạc bá nơi khnông dì gián xùm bấy tay xâm lên rộng bọc kê có bán rạp rú bằng tích đẹp xì hò gián chân trọng ấu nâng mà nút chắc tèm nít đòi cổ xa phân nét chmang chmai quát bán nghiệp tờ rô với chế bằng đất tế bạp so tốt hai nì dì.
đôi sông ngốt sông ngát tha tơ mơ, dương nâng mân bùn dì bê tê bà xinh bá vì ai trơ bàn chú chô liang chạp rồ ha, bùn đất tê bạp xo so, tụt riêng kà bà bùn tóp mốc niên có bó chùm hiến tơ mốc bùn tích mtong, nơi bê đại chương rồ bó niên bàn rơ tơ khlân lo mà hãy mía đại sát nơi trơ khnông khluôn rồ bó niên mtong tiết bàn hồ chanh mốc đô tích chôn lịch phơ ở nhạc rục niên nơi lơ bê tì ká thmo krau bì krom rồ bó lúa chanh nâng si ho gián miên ká sro lăng căng kmeng srei ní bất chì ai sạc chôn đô xong mẹn tì. Vì bất chìa mình cua ai chư tì. Mình chung ngó tha niên trở ban bộ bộ rõ hành chân, xa mạch chất rõ cô lưu chìa trả nẹ nở lơ vê tì ca rõ ban loan mọt đòi ạ chê tà ná chìa mũi nâng ca bánh chân mẹ tì lược tây mục rõ bọc bộ kê phô bình đòi ca phí nhạc bào giang khlang, bào priếp thiếp tờ nâng bộ kê nẹ đại miên tập mục à mạc bóng phóp cư bộ rõ chồng nạc bì nẹ ni chìa mũi nâng phiếp khlang rõ bọc bộ kê ai dô ban đòi thoa mà chia tha xa mạch thập phiếp rõ bọc vị chìa bánh lất tê bạp sò. Tôi cứ ai priếp thiếp tờ nâng lua chê vần tòa bì niềng ban bánh chánh khlân rồi bỏ niềng, niềng khlân chìm phụ kê khlìm khlìm nô phụ kê chấp tam yông yang sniêm sngát yang chụp chọt khnông chất lua chê xa chấm ốc mà nụ bì nếp yang sniêm sngát khnông chất rồi bỏ gọt nơi bê đáy gọt ban khơn phiếp à mát nơi lơ mốc rồi bỏ mà nụ tèm bì, nếp tèm bì ní miên mô tên à phiếp yang khlân krau bì nếp chung nín đáy khlân chìm phụ kê. Vì bị bác xâm rạp nổ nà mẹ đại trơ ban mơ ỏi ban trầm trơ vì phụ kê, lước ní phụ kê ban bát mốc giang khlang đòi ca thuê rõ hai rộp bọc phụ kê, hà hà vì kron ta chỉ ca dô trở lõm tê nẹ tèng ọc nia xôn công bọc cánh ai vơm hô lê ní cư chìa vầy đại bốc bọc rõ nây trở cô lúa rộp bọc nhóm ban sang song láng quần tòa bì miên sạp ọ rộ dạp bè chỉ tràn chân nam mộc sạm bọc lạc đại miên bọc tạm miên rộ viên tích tăng. Tiếng bì có bàn khai tờ chi phiếp mình cho bà mình tích vì cả làng đòi xa hẹt phó ní hai tờ miên bánh hà cả làng phơi đè nẹ tiếng vầy trơ thơ cư bà cầm làng spê sơ đám vầy thơ ơi si chùm rơ rô viên tì tăng tiếng bì bánh hà ní phê về lìa nơi chùm vinh của ta trơ bàn đọc sài bình tọa bì nụ nói đấng bì xa rạc xâm khăn nơi bánh hà xâm khăn nơi khăn nông đài lùa chênh mình chắc chế phê về lìa nà mùi lời quát nhỏ nhầm bác mọt hai rồi nhập. Tớ bộ thiên bọt xâm khăn ca xâm lăng rồi bọt xì hò gián bàn cổ lệ mơ tờ rôn vơm hô lệ đó thông xâm bám nơ bì mục gọt mềm đầy rồi bọt gọt bàn trọt đó chân chiến rồi bọt gọt đòi gọt mân bàn chấp à rong vì lời bộ xinh bá tiên thu xuống, sẽ khí nhạc bì đầm nế vì tùm nôn chì mân mến chì bánh hà xâm rạp gọt khăn ông ca chú chô vơm hô lệ tài mẹ anh đẹp to ca cực rôn lơ cầm lăng lùm hóp vì chế bọn đất tế bạp xo tốt những bì nét thiệt ông cùi. Cắt chương nơi khang kra vơm hô lê khả nạp đè lúa trên cho nơi chùm nốt đè vơm hô lê nâng vệ tì ca thmo ban tẹt tôn đòi ca vấn chênh mẹ tẹt lò hô la rớt ca kra lê mơ rộp bọc gót ban kra lê mơ mà nút bầy nét nơi bê gót nì dê đòi xâm lên đò chơi trớt xôm ỏi khá nhông chay đầy rộp bọc nét lùm hô chùm vinh khuôn rộp bọc lúa trên ban trai khai khlim khlim bọn tọc bì biệt xâm lấy rộp bọc gót bọn lờ láng cầm láng lùm hô mũi ban học chênh mộc kra. Hai lô tơ phnai khang khnong nơi bộ phố vơm hô lê, vì chế bọn đất tế bạp xo tốt những đô giọng bì nẹ tiết stét stơ vần tách môn nâng bằng cát cầm láng lũng hó nơi tham ạ bộ xinh đá chô khang khnong nơi bộ phố vơm hô lê. Tôi chinh chú chô bạch sắp hiệp rồi xâm lên cánh trái đài bằng chênh chênh bì vơm hô lê cán tài khlang là vấn tòa bì cầm lăng lùm hò tẻng buôn ní ban bằng chô tờ khnông cầm lăng bớt ban sai phía chênh chì bàn ta đòi khơi stan phiếp ní nẹ chùm nín chì tràn mốc bì trọc cầu lúa nơ lơ vê tịch ca rọc ban bằng chênh xâm rái giang miên rọc biếp riếp rồi rồi lốt nơi đô kì đó miên à nụ phiếp ban họp chênh mộc kào môn bê bò mô lực tống phim phim chô tờ khnông rọc ban tham ạp bồ nơ khang kào vơm hô lê. Đôi bóng bay cầm lăng bớt cổ lệ tờ mơ bí phiếp xóm nơi cho lần á rộp bó phụ kê vì chú bán nạc thả ní mần mên chi lực tì mùi tê đè phụ kê bán thừa rương bạc ní ca cổ lệ mơ rộp bó xì ở gián xâm lấn gián dốt chất tục đặc tờ can tục phụ vơm hô lê gót bán trầm tay đọc đòn hán thông mùi sân tục rồi mốc bần tọa bì rốc mần khơi nhỏ vây khóc bần tọa mốc gót có ẩn cối cho hai chắp tam rung trăm gián xìm sát bê về lia đại trở cả. Đàm bay chú chô vơm hô lê cư mân dụ đốt đè si hò gián ban rung phân tục nụ tệ quân tố bì bảo hẹn mùi tờ bì mong krom kru bè tệ bạc xo tốt đè bật nét bạc phụ kê dư xài sở lái nây phiếp sleg slang phong đài, rô sát lơ mộc rô bọc phụ kê chú bán nà ca chú chô vơm hô lê ní ban thơ áo phụ kê ọ cầm lãng cho lần ná nây lùm hò đài bằng vớ dư nhò bần tệ khả nạ phụ kê bì bây nét ban ngược lãng bình rung phích nụ xài sở.
Rạp bán luôn chung vinh vơm hồ lê, xâm lăng mơ bi chùm ngái vi hát đồ chiếc cài nơi khăn ông bảo hóa khmai chiếc ní tờ tiết cầm lăng lùm hóa bộ bộ đại trời bán bánh chun chanh bì kháng khăn ông bán chất chai bánh tích mtong ti bấm phót vi trời bán chút chô tiền srong hai hà hà nẹ tiền vầy ọc con khăn ông lùa chênh nâng trong trăm ca bình chật ní. Lùa chênh bánh chanh xâm nát đó cua ỏi ọc xâm nát nơi bê đại gót miên à róm thà vơm hồ lê chất. Tam lang vinh bẩn tịch tòng quạt bàn nghiệp một lượt đầy đọc bó quạt tờ can vật chế bẩn đất tếp áp xo tôi nâng bì nẹ tiết môn bề nỉ dê đòi xe mọc sọc sạp bài tì. Sì hò giang grau lang giang lươn, một đòi khoai kru bè tếp áp xo tôi hai xùa giang tuần khốn, và nhóm hót bẩn tịch hai, vì mân bị bà tê khăn ông ca chú chôn vơm hồ lê nít vật chế bẩn đất tếp áp xo tôi mua khoa bẩn tịch hai nhỏ nhóm nơi bề nín chlai, mất nít chì bạc bẩm nách đại khăn ông chắc bàn sần giá, đua trên cổ bì đại hai bạc ọc bông mối bàn hót chú tờ sì hò giang bàn chắc bạc ọc bông thơ mò đòi chạy đòn. Nơi khăn ông đại rộng bọc quạt quạt bàn bạc bì hai rụp riêng bông cổ bơ bò xoay cổ hôn, riêng bông cổ bơ bàn bằng hành khuôn nơi khăn ông phân ếch rộng bọc quạt, riêng đại rộng bọc quạt bàn bàn nâng môn sơ khoa hai đăng bì phiếp sạch sạch ngay tham ạp bồn nơi khăn ông viếp, mùi sẵn tốt rồi mộc xì hò giang ngũ ba tuộc bây chia quạt mân đại bàn khơi môn sơ khoa ọc ếch sky poison dragon scorpion viết gọt đói có phiếp sạch sạch đại trơ bàn cực tra cư sở điêng nâng rường nì. Sì hò giang bàn tục rõ ọc bông thơ mò chô khăn ông sở rê chì riêng rộng bọc quạt bê đông rộng bọc quạt gọt đọc đồng hám thông ca cửa lệch mơ rộng bọc quạt trơ bàn kê bọt tờ vơm hô lê nơ bê đại gọt bàn xua giang tuần khuôn thạc tờ vơm hô lê ác bà ấy lớn ní bàn tê, vì mân cua miên bành hạ ấy tê quần tạc nhóm chắc nơ tài này ngóm nét ai rung trăm môi rồi dẹp bần tọc bì tiền ọc bì tập tài trơ bàn chút chút vì mân miên sổ bạc thịp hiếp tê ca chạc chân ấy lớn ní. Lua chênh stepster vẫn tích nơ bê lướt xùm ngùa hôn nâng chlài. Mình chăm bạch tế, dưỡng nơi tài miền rương vẫn toàn khá hai mình ách nơi bàn dù. Sì hò giang mục ba bê quát lại tỏ quạt mình trong sạc nơi tì krong hò rai sân ní lưu tế, biến tùm nếp cả đá, lúa chênh bàn trầm mục ba khăn ông ca khọp chất bê lưu đối chân ếch quạt bàn dục tục chơ tùm hôn bòn bà đại chân bì cỏ vát stốc rộp bọc quạt tục chơ bàn chân bùn lưu bò bà tạch tạch lương ní bàn lẹc xa sở lại ngay cầm lăng lùm hó đại xoay khăn, ní cư chia yên ảo các đại bà xâm rạp phơ đầm ná tơ can bộ vơm hò lê. Đầm nạc cao phần lợt rộng bóc viên miên đầm lái thay nè, tục ni mùi miên đầm lái chiếc mùi liên hai mần út thoa mở đá bất chìa mần ách miên lật thập hiệp ra viên bàn tế cả nhà với khám mê nít bàn chùi trọc cầu lúa rộng bóc nhóm giang khlang ni bê bạch chục bọn ni, lúa rộng bóc dân trọc cầu ách trơ bàn kê chặt tục thà bàn tiên dục rõ giói đói kron tạp to chùm nạc thanh ra mùi mần sơ khó, rương tục tạc ni trơ chặt tục thà chì ổng nói ổ cùn. Lua chênh nhỏ nhâm hai quần yô liang xà mạnh bê gọt rộp côn tục chơ tờ si hò gián ca cửa lệch mơ rộp bọc si hò gián miên ca phí nhạp ao khlác khlác nơ bê đại gọt bàn cửa lệch mơ tờ tục chơ ní, vì chỉ lực tìm mùi hai đại gọt bàn lưu bị vây đại kê hai thá yên à bạc ca phim phim nụ gọt miên à róm thả vây vây hát đột chia cầm plain gọt sai hai tờ tùa vì đòi khmiên ca bạc đại sai khăn ông nụ xôm ọc côn lục chá chá lua khnhông nâng. Tờ xua sọc tốc đòi toa hai xô mọc côn bà sinh bá khá nhóm trở lọc một huynh nơi bề là nà cốt, si hò giang lược đầy rộp bọc quát tờ lua trên quát chốc stè stơ hai cổ bí đầy nơi dì giang nâng xin lên mà nụ bốn nẹ ban chốc nơi kháng cao vơm hồ lê môn bề trên trường chỗ tờ khăn ông viết khăn ông bề tài mũi. Tua lệch tèm bôn ban mặt khuôn phim phim nơi bê đáy bộ kê chiên chương châu tờ khnông vơm hô lê khnông bê tài mùi bùn lưu bò bạc ban sai phía dứt dứt môn nâng bánh chanh bùn lưu châu tờ khnông lùm hò ngừng ngực. Lua chênh tèm mọt mơ rụp tèm bôn mặt quạt đọc đoàn hám thông khnông chung ngọt tha ta mà nụt tèm ní chỉ krom mùi ná khnông hát đồ chê mần đại lưu ông bít ai xa đặt chung vây khmênh bạc ní đủ sông khnông rồng vông mùi bọn kỳ lộ ngài. Ta bộ kê ai chê mà nụt mộc bì đầm bọn tùm nghiệp cả đà bàn tì. Lua chênh mục ba tích tích nơi bê đe viết rộng bọc gọt chiên đào tì bánh chóp phim nô gọt đọc đoàn hám thông tông tiết môn nâng nghị cho phi lưu chuẩn tá thmo cực nghiệp rõ nhập đa tam bì krai gọt nơi xó tài nét dìm khla phần nốt cho chương nơi còn lánh ní quê tì ca thmo có sát đai bánh tóa phi mần nụ cực nghiệp bạch nháy miên tài bộ phố vơm hồ lê đó thông xâm bám nô phần nốt đai bánh chanh quần lưu bó bạc đó phlư xoáng khăn ông lưu bương thê đẹp cho chì mối nâng phân ách đó cô áo chắp à rõm nây tuyệt nì. Chúng phục tiếp rằm bốn rồi sẽ sập bốn phiêu hạ bạc ca ca mơ khơn krom rồi bọc xì hò gián sạp tác ra bọc máu phim nơi bê đẹp bộ kê chiên chương châu tờ khăn ông vơm hồ lý,
riêng cai rô bọc bộ kê miên ả rõm tha bộ kê sọ tùm ngôn phim phim tu chìa giang ná ả rõm ní ban rô lý bát phim phim môi rùm bách rõi mộc phim phim nụ phơ rung rõm đây đo chùm lại môi ban lệch chanh mộc nông ca mơ khơi rô bọc bộ kê quật thốt đại lệch mộc nơi chùm bua mộc rõm rô bọc. Si ho giang cư phơ rung nông lùm ho đai mà nụ mẹ mơ mân khơi tì bằng chóc nơi song khang nơi phơ rung rõm đây miên rồi nhàng lùm ho bò bà tạch tạch miên phơ rung rõm đây chiền lọc đai miên tùm hôn đọc phít nơi nông trùng chiêng lùm ho trong bằng chóc nơi phơ rung rõm đây cư mừng ngất giang trơ phnai khang lơ nắng phnai khang rõm nơi phơ rung rõm đây cư chi phiếp mừng ngất sở điếng khnết đai thơ ai mà nụ mẹ miên à rõm phay khai bà lộ. Lùm ho krah ban lịch chanh pi phụ miệt tạch tạch phơ rung krom đầy tiền mũ smock ngát đòi khmiên xâm lến xông bày ta vấn tạch si hò gián miên à róm nực sman mần đòi bê ban khơn phơ rung khnông lùm ho ní chi lược đồng bốn ba tua bây chi gót miên phiếp smock ngát thoa mật đà có đòi ca cờ lệ mơ rò bọt gót dư dư lơ nhàng đại bằng cát lang đòi cầm lãng lùm ho nơi song khang nơi phơ rung krom đầy nơi khang krai vi cư chi phiếp ngất mần chạy chọc. Miên nô na đăng tha miên tất thập hiệp bạc na nơi tì nụ tê, bóng thông si ở gian dốt diên à bạc ca đại bộ bạc bộ rõ nơi trọc cô lua ban tol ở nhẹ chanh, lưu bướn hò hà nơi khăn ông còn lại ní cư lươn nạc chì mũi nâng bia dương nâng trời ca tạm phải thay ngay quần nó môn bê đại dương ai tờ lọc bia tùm nếp ca đá, xin lên ban nì dưới khlim khlim hai bóng bạc hiệp xin ngát ní, si ở gian có chia sát bài đại bần tọc bi ban đăng lương ní quạt bàn chập. Đại rộng bọc quát hai tục ảo bạc ca ban bằng hai khuôn nơi khăn ông nụp, lương ní tập tài lịch lang nơi bê mi rờ đô trái đè tập chôn khăn ông tật hai rít thông tạm khó trăm môi bọc rít nét bia ban trái khai tờ chia tục thông đọc phít nơi bì mục nét đó sở lăng căng rộng bọc si hò gián tây tục miên xa nây cầm lăng lùm hò bọc rạp tạch tạch hô mô lơ bia bần đá áo bia mơ tờ ạc cầm băng bằng phót TSK TSK. Bột thông ní phật chia miên rộng bọc rạp rạp mền. Mình chung ngon tê thà viết lại nạc khăn ông ca sáng sóng. Mọt rộng bọc xì hò gián bằng chanh xùm lên của tiếng phim phim bề mơ ca phạm tô ní, phim cài rộng bọc gọt bàn lốt hai gọt bàn đặc nòm đám bấy chiên trường chô tật nông tụ ní, xì gián nâng mà nụp bì nẹp xanh tiết đại tròn đăng bán đa tạm bì cài gọt giang lớn, miên chùm nốt bằng chô mũi nơi các bàn tục đò rạp ná đô kì khá trơ bàn chạc chô tật nông viên miên nâng ai áo yên áo bạc cả. Ní ai hò hà khnông phơ rung krom đầy ní tu bà bà ca ní bật chìa rương đò lọ, miên bạc bộ nâng hàng nền ní nơi đồng bón central plain đầy miên chùm ní khnông ca lua rô bò bạc ní, nơi tì ngục tu bà bà ca trơ ban bánh chai tam lùng lạp thanát tì bàm bốn cư khua bóng phót chùm náy cài thanát tì mùi cư tiếp bóng phót ba mơ bì rụp riêng rô bò tu bà bà ca ní bì hạc bày đô chìa bì bà hai thanát bốn rư đô chân ní xin lên nhỏ nhắm đòi cơ đầy. Sở lãnh bên niêm quần yôn si hò gian xâm lắng mơ thơ mục tục đòi cạp nhạp ở con ngục ba môn nâng xâm lắng mơ rộng bàn ảo ạc ca tiền song kháng quạt bàn xua thát, rương ní mần ai chanh bàn tế tế viên nâng mần cát lang tế, dên ảo ạc ca ai pra bàn tài khăn ông rung kram đầy quần nọ, biếc miên bà giói tiền song bì kháng krai chim ní tơ tiết đò rạp ná mần ụt mần ạc rẻ xa phơ hò hà trọng khmiên ở vầy nâng cát lang chia thoa mật đá tế. Bà con nạc cổ thân nạc miên mần tha nẹ nạc vơ đầm ná tân nạ tếm giang tiết cần lãnh ní có lẽ băng nở cổ thân nạc chế tràn phong đáy nở bê đáy kê thơ đầm nở. Tô giang nạc có đói miên ở cả tịch nạc nông ca chụp chì mùi biết, xin lên ban quần yốt, si ở giang đọc đòn hám thông nông chất bê lứ rương ní có đòn côi chương nở khang mục tục quạt ban bạc ba tờ si giang nâng nở xót nông ca đàn ấy nốt nét rõ khní cô tại ổng côi ở tầng ấy lần ní. Đầm na ban chập tam hai, si hò gian ban cổ bí đầy rộng bó cót khả nạ đầy xâm đầy rộng bó cót bằng lơ láng, đố kỳ đó miên à nụ phiếp mùi ban lốt chanh môn bê chô đó chùm nốt bằng chô phim phim nụ tục tèng mùi ban nhó ti bằng phót cầm láng rốn tràn chanh bi cần tôi kẹp bào chì mùi nâng, siêu, xâm lĩnh tục bà bạc ca ban trai khai tờ chì phùn lứ bó prác đầy cắt cắt lùm hò khăn ông lẹ khả nạ đốt lệ bằng tô khả nạ đầy vi ban ban giang sân thâu sân thơ chô tờ khăn ông phiếp ngừng ngật tự tì. Lưu bươn nay cặp bà hạ ca phật chế cụ áo phây khlai giang khlang nơi khnông phở rung kram đầy bia mần men hua hai bạch tê khnông ca bò rả ní thả bia chịu vây mũi đá đánh tam cái nâng bạch chắn krom rộng bọc si hò gián ai mơ khớn tài bò bạc bì bần nót chung chiêng lùm hò đài rộng cơ lô trở lọc mô vinh chì mũi nâng xâm lĩnh, siu siu. Nơi bê phô kê ổng côi nơi khnông tục lưu bươn bạch ní thơ áo thân kê ngương chung áo bần lư bò bạc. Ban phư yang smock snack knong rung knong lum ho đó smock snack mùi rung bích rau mộc ban bát tơ knong tì ban chóp nơi phiếp ngực rụp riêng nô hạt đồ chi nét thơ đồng nào ai cao knong lum ho.
Quay đại kê hai thả vơm hồ lê cư chí ca tọc cho rổ biếm tì tăm bì đại anh nhát oi châm ngái rổ biếm phụ bì khơi bấm phót dông tạm vây đại xin lên ban nì dê phụ kê cụ tài ai tờ lo xên trò lên bần tọa bìm phay ngay rưu dù chiến ni chìm mối nâng lỡ bươn rổ bọc phụ kê bà xân hoa phụ kê thơ đầm ná khăn ông bịt khổ bất viết tùm nôn chí thả phụ kê nâng trời ca giang hỏi nà con lá chnam đám bây tờ lo xên trò lên bì tì krong horizon. Tôi chim phiêu áo ca hát sắp răm phía rồi bần tốt bì phía sở sài đầm bông đầm náo bàn khai chì rầm đông tiết. Dì gian mần ai trom trô nâng phía bọc sốc bàn tiết tê bần tốt bì chắp tục tờ lên bì bây mong. Niêm bàn bà cố viết rò lọc tờ xì hò gian chô tờ khnông cà bình hai đếc xì hò gian mần hiên chô khnông lẹ khăn vật hạt đòi chạy đón bê thơ đầm náo khnông phơ rung khnông lùm hò đài bộ bênh tờ đòi cổ thân đài mần sko khnông cà rần ấy ná cò. Đói cầm lăng bạch cho bọn rộp bọt cư lơ phí cực kron đám bây rẻ xá cả con trô rộp bọt tụ bảo vệ các đồ chân ấy mần bàn bậc hạt sông bây tài mở đong khăn ông ổng lóng bê thơ đầm ná đài nơ xó cót nâng chia sát bài bần tích mtong nơ đô kỳ đài hợp người đòi lệch nam mtong cá tụ bây chia lửa bướn nơ khăn ông rung kron đây cư lươn chim bị phục hang cài cò đòi phiếp sạp bạch sạp bơ cò căn tài thông đài phiếp khmai ái dần thán nâng thơ ao nhẹ. Sao phơi chất miên à rong cổ hai khăn ông chất bần tọa bì bàn khớn mía chìa dù mộc hói mía chìa xâm nàng đại si hò gián mần mến chìa mần nút tài mẹ cột đại miên bò tàm miên nơi tì ni ba mần đôi chân ấy tê phiếp sạp bạch sạp bơ nút tùm nôn chìa nâng thơ áo gót miên à rong thẻ tật chất bần tạch bê về lý sngát bát xôn chẳng khăn ông bê đẻ rợt bạch ni. Ôn lưu phó bạc bàn chá lòng cắt nông rung áo ca phó bạc đo sở tốn ní, nấu lơ nô dù ở chôn vẹn áo khám áo mẹ bàn lực này láng hai rồi lốt này đô kì bàn họp chanh mộc rai bàn nông nhát áo khá nhóm căn cạp xâm lên sở tốn mùi rung bếch bàn lơ láng vì kì rai xì hò gián quát nhạc áo quát bàn nghị cơ bà rộp bó quát hai khơn thà vệ chế bàn lật tế bạp xo tốt bàn bằng hàn khuôn nơ vì kì rai quát nhỏ nhóm hai nỉ dê thả ta vì mình. Rồi dạ bè phần màn thang ngay hai chắp tăng phì dương chô tờ khăn ông rung kram đây, lọc rằm môi thang ngay, dương cụ tài ai tờ đó cô đai rộp bó dương bần tóp phì phì bây thang ngay tiết, vì chế bần lất tế bạp xo tô nhỏ nhóm nơi bè niên chá lai quát bần tóp mốc niên có đá dư tờ rộp xì hò gián hai ổng cối nơi khang kroi quát rồi lốt nay xò xò đô kì bán bọt chanh hai khlim khlim nốt nơi chọp nâng ca bần chô tham mặt bột, xì hò gián nhỏ nhóm bè khơn lương ní quát đọc đại chô. Đại áo bê hót ngươi bênh thân ếch tùa bây chìa rồi dẹp bê nấy ca thơ đầm ná ní mần bàn hót ngươi nâng đô kì rộp bọt cót khlang bê cò đói có cót ọ cầm láng phơi chất khlang đại, xì hò gián đọc đòn hám chô trời trời hai đặc luôn cho dư dư đại rộp bọt cót kiếp kà bà kòi bê thân ếch mơ phiếp kà mạng mần chê chọc mùi sần tố kòi mốc cót nghiệp kà bà mần tách mơ kà sai cao đọc rần nạch kòm rộp bò sọ kà bài cót hai nhỏ nhấm cót ban nì dì. Tha bạch cho bọn nít dường bàn bà mô rô bọt tèm ọ đài trời ca đàm vầy cực rôn riêng cái bồn vù phù phần tay đòi xa tay châm nạch thân ạc rằm mối Sky Poison Dragon Scorpion viết viết tùm nôn chìa viên nâng mân ai tự tùa bàn ạc thịp bồ lò ạc chót nô tê, mân bà gọt tê tha nâng miên rương phiếp bần tọt đôi chân ấy hai khá nhóm sna ọ dường nơi ta chìa dìm ọ ọ phí xa mặt thập phiếp đàm vầy thơ tam đồng rời ca rô bọt thân ạm bồ đàm vầy sổ bạc thế phiếp nâng tự tùa bàn. Chấm nát thân áp rằm bơ Sky Poison Dragon Scorpion Beast, dương nâng đọc sài chì mùi riêng cái bồ lò ạc rọc bần tòa bì nụ, lưu tra tài viê chìa bê đó xâm khăn nụ viê chìa ca lò đài mân trâu bà môn khó lùm đạp tô nô tê, mến hai viê ạ sài lơ nhạc xâm rạch chất lơ rường nì. Bực chế bần đất tệp áp xo tôi ngục bà ô xo cá xâm rạch chất lơ quanh há tèm ní cư si hò gián chì nịch niêm mân ban bà đích sát nơ gà rong bạch ní tệ, hai tuần thôn e lơ xô cầm lang rô bó niêm khu chìm si hò gián bì hát đồ chìa mùi cầm bông thơ, thứ chìa mật nhông bật chìa miên ca tạp bật cách khẳng nè. Si hò gián ngực bà lang lơ mệt hai đọc đồng hám thông xâm lên rô bó quát miên xâm lên lên sát bần đất tệp áp xo tôi sạp tài nhỏ nhóm bê lưu biệt rô bó si hò gián, niêm bằng vớt nè khlim pro lệch mơ si hò gián hai nỉ dê giang sở tôn thà ta kron tài chi mật phẹt tệ thò. Si hò gián sở lăng căng nâng xâm tay rô bó vịt chè bần đất tệp áp xo tôi ca pháp tô rụp riêng rô bó quát chi mùi niêm kroi mốc nè rô bó quát co rô sát tờ đòi mần đăng khuôn. Mùi rung bách bà rà gà nở khang mục tục bàn bà chìa châm lại bần tích bàn bà rà gà châm lại bạc ní mần bàn dù bồn mán tê môn bê viê khâu đòi xa cả ngò tục khlang mùi rung bách si hò gián nâng bần đất tếp áp xo tục nhập ở kê ngực bà giang bà nhập.
Chỉ môi nâng mốc đỏ là rất phụ kê bàn rộng khơn tha phía kỳ tiền bi nây phơ rung grau đây nơi mân chung ai còn mang bi khang mốc đáy chìa cần lánh chung chàng nây phơ rung grau đây đại bằng cá láng bi cầm láng lùm hô nô cân tay cơ xoay tơ tơ cổ lệch mơ môi phê nè ai mơ khơn phiếp khmang mất nơi khang grau phơ rung grau đây ta miền oay cả làng. Xâm lên ưu tiên đo rung thốt môi ban một lơ láng vì khăn ông cả bình, xí giá nâng xin lên bởi nhập rốt chanh chỉ môi nâng ca xâm lắng mơ rộng bọc phụ kê ban gót xâm có chung chàng lùm hó đại xoay chương chung chàng áp ca nơi tin ý mình toàn trơ ban chú chô thằng sông nơi lai tê cầm láng khang krau ban bóng bách lùm nâng nơi khăn ông rung krau lấy, xôm bởi nhập cầm láng khang krau ban bóng bách lùm nâng nơi tục phố vơm hô lê, xin lên ban nỉ dưới đôi xâm lên giang trêu trơ khmiên oay nâng cát láng tê mẹn tê. Si ho yang mục ba hai suốt, ni. Mi mân pra cọt pra chia tê pra sân ba chung chiang áo gà khlai chia ca bấm phón mi ngay sru bấm phót xâm rạp phiêu áo gà ca lang pra sân ba yương trở ban tin chô tật nông lùm hô tật tê đòi phiêu mi bất chia lùm bạc khlang na xâm rạp bộ yương đám bay kịch tranh vì chỉ vật yương chia ai xa rạch chôn đồ dùn. Xin lên Stetster vẫn tách môn nâng nỉ dê đói xin nam nhận nhận chụp chọt ấy lớn nít dương con tay xong khâm thả dương nâng mình chụp rương đỏ ạc rõ nô tê, dương tàm lực vương rộng bỏ dương dương cổ tay tờ đòi viên tùm nếp ca đá chắp chắp nít, xì hò gián rất chân chám căn tài tăng về lưu đốt chân ếch quạt bàn bài ca ba tờ rô vật chê bằng đất tê bạp xò tốt vẫn thói lực vương vẫn tách xông bởi nhạc chấm phua cầm láng vớt đài trơ ban bằng chung vi khang krai chung chiêng áp cả. Ca bong hang robot vịt chè bằng đất tê bạp so tốt có khai chế thun thô phong đài, lô kỳ đó ở cha ban lô chanh bì riêng cài robot niêm phim phim nô bìa ban rong chung vinh tục cròi mốc tục có bà nhá chlong cắt lơ rung cròm đầy cròm robot si ở dán ban chùm nái bê bì thang ngay bằng tốt khăn ông lẹ khả nạp hay giang khăn, ní đòi xa tại chung chèm à vật ca căn tay miên ca bằng phong chân lọt tật tê khmai ngừng mất ban bong hang khuôn nơi còn lành khá. Cầm lăng bớt đại trời ban bằng chun chanh bì rung nụ tùm nốm chia ban chung chú phụ bì mô hai cụ bẹt tệ bạp so tốt mẩn ban pra đô kì rộng bó niên đám bấy rẹt xa lùm nâng tụ nụ tê tua bấy chia bạc ní kđây ca thơ đầm ná ní nơi tai rung chua chất giang kháng chia xâm nàng lõ thuây tư bật tài vầy vầy cầm phong cán lăng có đòi vầy đại kê hai tha phiêu hạ vẹt ca mẩn ban lệch lăng tê krom rộng bó xì ở gián đọc đồng hám dứt đòi phiếp thu xa đòi. Xa tài rương ní, giang nà mênh nợ thang ngay trong cõi bê kê kết thả vầy vầy nâng bần to rồi lún tờ mục xâm lĩnh bây bài giang chỉ ba nâng khó bóp bóp có bần lỡ láng thuở ai cả bánh chanh mẹ tệ rồi bóp phụ kê prae tờ chìa mân thoa mật là. Chúng phúc tiếp rằm môn rồi sẽ sắp rằm phơ rung cọng đầy đó khu ai phải khai với đại bàn lịch mục nơi chấm phúa mục cọng rồi bỏ xì hò gián cứ phíu đại bàn cắt chanh bì cầm lăng lùm hó bỏ rạc bìa bàn bật phơ rung cọng đầy tiền mù đòi chạy đón cầm lăng bớt đó trở bốc trở bó đại trơ bàn bằng chung bì phíu bỏ rạc bàn đá ai tục áp ạc ca xì hò gián bàn châu nhòm tóng hành tóng tiết miên à rõng đồ chia hiếp nâng rồi lùm phíu áp ạc ca. Xin lên rổ ưu toàn khuôn anh tập một rổ bọt niêm pra chi sleg slang nơi bê đè niêm xâm lấn mơ phiêu bò prạc đài cầm phong bò bọt nơi khăn ông khờ rung cọng đầy, nập xe man mần đo xót thà rương ạc cầu xó ní nơi tài lịch mục ta ní chi phiêu hạ biệt cả. Vì bất chi cô ai khlang nạc cầm lăng lùm hò đo khlang khla bác ní cư chỉ ở bây môi đe xông bây tay ai xa rạc chốn đồ xóng có bị bạc bằng hành đài. Vô thlan đo thông xâm bám đốt đài con ní dê dư tàu dương trân thở vầy ấy lờ. Chân chám rộng bó vịt chè bằng đất tê bạp xó tốt cư bánh chô đốt niêm xua, dương cron tay ai xa thơ mò đòi bằng khóm bằng nó tam ca sman rộng bó khó nhóm dương mần cua nơi chân ngay bì trọc chân nốt tê đò ráp ná dương ai tờ đòi trọc chân nốt dương nâng ai kết phót bì phiêu ạ vẹt ca bàn, nơi khó nông chất rộng bó niêm đốt đè niêm bàn to dù bó, xì hò gián mô chân chám bằng tách bê lưu đốt chân ếch quát bàn cờ lệch mơ phiêu lùm hò ạ ca đài cầm phong vần mốc rộng bộ. Kế, mùi sân tố cõi mô quạt đọc nòng hàm thông hào nỉ dê đòi xâm lên đò trên trâu, vì chế bẩn lất tê bạp xò tôi riêng trong bẩn tốc tờ mục nẹ nâng ca phía riêng cài rộp bọc cặp bạc nhóm nâng cực rộng lưu vươn rộp bọc biệt, bát bẩn lất tê bạp xò tôi mục bạc niêm mân bán nỉ dê ơi, xên lai khả nạ riêng cài đó cú ái sở lãnh rộp bọc niêm rộp sát mô vinh, mê chê stik đô kì bán học chân cực tức tì rai khai tờ chia phút lan đó thông bọc rộp hề. Svai po thlan đo thong sầm bám ban rong kapa nơi khnong khluôn robot bia môn nâng lực kapa robot bia hai srai lang lơ mê tờ.
ស៊ីយ៉ាងស៊ីនឡែនសង្កត់ឲ្យទាំងការយងយ៉ាងខ្លាំងត្រូវបានបញ្ជូនចេញពីមាត់របស់ស៊ីអយ៉ាងភ្លាមភ្លាមនោះគាត់បានគ្រវីដៃឲ្យរបស់គាត់ហើយដូគីដ៏មានអំណាចត្រូវបានចាក់ចូលទៅក្នុងទូអវកាសទីបំផុតវាប្រែទៅជាការរុញច្រានយ៉ាងខ្លាំងកម្លាំងដែលបណ្ដាលឲ្យទូអវកាសបានចេញលុបព្រួញដែលមានសម្លេងស៊ីវបន្ទាប់ពីបង្ខំទូដល់លឿនអតិបរមាទូអវកាសបានប្រែក្លាយទៅជារូប ពណ៌ប្រាក់ស្រពោនជាមួយនឹងពន្លឺមួយមាសបានលោតបានមួយពាន់ម៉ែត្រមុនពេលដែលទីបំផុតរត់ឆ្ពោះទៅមុខចូលទៅក្នុងឃ្លូប្រាក់ដ៏ខ្លាំងក្លាបន្តទូអវកាសទៅតែបានធ្លាក់ចូលក្នុងឃ្លូនៅពេលទូទុកចាប់តាមញាត់សម្លេងបន្លឺឡើងតង់ហើយតង់ទៀតហាក់បីដូចជាទូបែកកោដែលកំពុងធ្វើដំណើរតាមឃ្លូដ៏ធំប្រឈមមុខនឹងជោគវាសនាដ៏កំសត់នៃការបាក់បែកការបង្ហាញរបស់ស៊ីអយ៉ាងប្រែទៅជាអាវុធបន្តិចម្តងៗនៅពេលដែ
chi phục kê nâng bị bác nông ca tục sát ca rõ hát nây tùm hôn bác ní tùa bây chìa bác ní kđây bần đất tê bạp xo tốt ra gót chi trom mần bán dụ, lùi chnê hai quạt rơi tay đọc ra chanh bì cần lãnh đó ác rõ ní ỏi bán chạp tam đài ách phơ tờ bán cùng nít ní bán phư bênh bê đôn rô bọc xì hò yán nơ bê đáy quạt khám thamân giang khô khơi lô kì khlàng chiếng. Bánh chánh tư vương này tụ bảo các trời ban lược chi bàn tà đó cầm rật rô bọc việc xa này cầm lăng lùm ho bò tập rạc sở bôn rô lọt mong hai mong tiết đôi chi phần lử. Tô lệ tôi rô bọc yên ảo các mình sơ sầm kháng khnông phiêu ảo các đó thông sầm bám tụ bây chi si hò yàn ban bánh chánh cầm lăng a tê bà mà rô bọc tụ co đòi cầm lăng rô hát ngay lùm ho chùm vinh mình trời ban cắt bình thoi tòa tài sọc tôi tờ vinh vi căn tay cua ảo phê khlách nơi tì bằng phót bút lăn tham ạ bồ bọc rô phê bò xoay đó thông sầm bám đại trời ban rôm chùm vinh tụ ảo các nô ban chập tám bằng hành sần nhá nây ca bằng phón chú bác na sông bày tài. Bất chấp bản đất tệp áp so tốt có miễn ca bị bà tục xa tiền sông nơi cả bớt dốt lùm hò á cá giang hàng xa, xí giang chuối niềm phong, xí hò giang sài giang khlang phânêc rồi bỏ gót miễn phiếp rừng mong bê bán đăng bị đông bốc khlang đại trời bán bằng chun chanh bị tu cặp bà. Tôi chìm phơ rung ground đây đó cua ảo phải khai xăm sắp hiệt rồi dì dán mần ban nì dễ với đe xóm hạt xóm phở với lái nơi bê niềm ban lưu xâm rác rồi bọc xì hò dán đây tôi rồi bọc niềm bằng cát ban giang rồi hát nơi xa chốt chỉ tràn đây thơ ảo mối sọ bạch sọ bật rung bách nô rồi lộp nơi bùn lưu bò xoay chùm lái mối ban hô chanh bì rình cai rồi bọc niềm nói miên chùm núi bì bùn lưu cristal ní rình cai tôi rồi bọc dì dán chập tam lưu lo giang chạp rồi hát sọ. Bó xoay rồi bó niềm cỏ đô đôi xe mau bạch, mùi rùm bích nô niềm ban trai khai tờ chỉ nét đài miên sọc sở điên nâng tật chú bó xoay liếp sân thân đo cụt, dì dàn ban pra bà chạy kết tê xâm ngạc nông ẩm lòng bê đô lùng bác nít thuở ở cầm láng rồi bó niềm láng đo cầm rật cầm phùl. Nơi bê đèn dì dàn khai chi xâm rõ sọc bó xoay đô xích xí nô ổ ra đài xài phía chanh bì rình cài rồi bó niềm ban cán lao giang khlăng. Nơi tì bấm phốt vì bàn hùa bì phiếp sạc xa rồi bọc xì hò gián vì nhìn khắp xâm rác gián chú bàn môi trời bàn bằng chún chanh bì mọt rồi bọc xì gián bùn lưu bò xoài khlư chanh bì cầm bùl kà bà rồi bọc niềm vì bàn bà mô tông khnê giang mình chú bà hai bằng cát bàn chìa vì nhìn sát ạc cầm bàn đò. Thông mùi đòi xa tại bùn lưu bò xoài rồi bọc xì gián khlư khlang bệ vì bị bác nâng khơi rụp riêng rồi bọc vì nhìn sát nô giang chú bà nạc vì nhìn sát bò xoài nít tớp tài lệch chanh nở bê đá vía bằng chanh xâm lĩnh cổ hâm lăng lơ mêch xâm lĩnh bán trai khai tờ chìa rồi lốc sâu sạp bò xoài xa xa đá bọc một tông hành tông tiết nở cổ tức tí tục tôn nâng cầm láng hát ngay chú áp ạc cạp xâm phía đá vật chạp ẩn đất tế bạp xo tốt trời bàn cạch. Mình thôi phim phim đòi miên chùm ngùi bì xì gian tức một đò xa rồi bó niên miên phiếp tàn tân nơi bê đè niên ban bằng vái cà dốt chất tục đặt tờ chú chôn bút lan tham áp bồ đò thông xâm bám đè trơ ban bằng vái đòi cầm láng bằng vái lùm hó tức một rồi bó xì hò gian thu xa bằng tích khả nạ đài gót bán dô khân tục đài xmọc ngát bằng tích tua bấy chìa gian ná gót mân ban xâm rác xông bấy tài bằng tích nông chất gót ban đăng tha cầm láng hát nây chú nâng căn tay của áo phê khai bia cư gron tài chìa ca chập tâm. Phiếp smog snad mân thật thế dù đôi đè si hò gián ban rung phân tục nụ tê ca bà tùng kích khlang chìa môn ban viếp rò ha mòn tiết cầm lăng lùng hó bây nâng hằng xá cư đôi chìa bố bạc chìa tràn kà ba đài cầm bóng chạp mòn nụt đôi chìa bố kê ban lốt chanh bì khnông khó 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 bố kê kham giang khó khơi tờ lơ bố thlan tham ạp bố đò thông xâm bám đài rung chùm vinh tục krom cầm lăng rung tràn đò khlang nô xâm lĩnh đò cọc rác đài ban bằng chân.
chanh bì tục áo ạc ác bàn khai chìa cắn tay khlang láng tức mộc rô bọc xì ở nhàn phô bình đòi phiếp ổ là rực mùi sân tục rồi mộc bằng bông cò rô bọc gọt sạp tay bằng chanh xâm lĩnh cổ hâm đại tiền bì rô bọc gọt xâm gọt lơ châm nọt bằng chô tham áp bồ nơi khang mộc gặp bà nơi bê nè rô lốt nơi đô kỷ đa tam đai rô bọc gọt nâng hồ chanh mộc đôi rô lốt tật. Siyoyan ban chanh tờ krau tèm ọt làm bấy rẻ xa lưu bươn nâng ca phía tục mần ọt trơ ban chó phiêu tiên chô tờ khnông lùm ho tờ tê bùn lưu bò svai nơi khang krau rình cai rô bò Siyoyan có khăn tài krak, nơi tì ban chóp mrim chơn rô bò ninh hát đô chì bẹt gần đá lìm bì lơ tục sở tò kristal đô chì bò svai ban chanh bùn lưu dư dư chanh bì bát đáy rô bò ninh môn bê nơi khang krau tục tất thập hiếp châm lại mùi ban chập tàm cạt. Lang nơi bê đè bùn lưu bò svai ban lịch lang cầm lang lùm ho đò bây psai nâng hàng xa đè vi lúc mô lơ trở ban trò bánh trang mô vinh đòi bùn lưu crystal cròi mô cò bùn tó bốc nia đòi cầm lang sân đập thnop xâm lĩnh tu ban lịch lang đè thơ ai lùm ho bấm phón khlang bùn lưu crystal bò svai miên bà sất thập hiếp tu chìa yang na vi ban hạp người dì yang yang chạp rò ha đồ chân hai bùn lưu crystal ban bùn tó khnông. Rồi dạ bè khơi mùi môn bè đè vi ban bằng chọc cả bằng bạch bằng bông cò rô bọc xì giang cò bằng chánh xâm lĩnh thương ngô tích tích khả nạ chiếm sở hô tam trông mọt rô bọc niên hai hô cho một phânêk đốt bông rô bọc niên prà chìa sở bốn khlăng, bông thông xì hò giang dương chất đo chọc chánh hạc xâm lĩnh rì kìa rô bọc xin lên rìa đốt chìa thân nam bơi cầm lãng bè đông khả nạ bè đè mần úp cực nìa cầm bông cánh thâm anh rô bọc phụ kê nâng xu trom xì hò giang bàn. Ngược ba làng hai bất chìa ban khơi rồng vông bùn lưu bò bạc sạp tay lịch chanh mộc nóng phiếp ngực ngay còn lại nô cư chìa trọc chanh ngay của bộ vơm hô lệ bằng. Tôi chìm khờ rung ground đây đó khu áo phải khai học xe pram phía rồi muốn bê krom rồi bọc xì hòa nhãn ai sẽ dùng đòi rì rì bê ban khơn trọc chanh ngu cầm lăng lùm hó đó khu áo phải khai mân thòm mở đa ban vi bảo há tục đòi hăng xa cầm lăng cư ở cha nè ta vi mân mến xâm rạp với chế bản đất tế bạp xo tốt đè chanh tờ thai rẻ xa tục nô tê vi tùm nốn chìa vi nâng trơ ban chất chai nơ nâng còn lãnh xì hòa nhãn ban pra rồi dạ bê khai mùi đàm bay cờ lịch. Mơ bí cao gót phânêk rô bọc gót thẻ cho đòi ạ chê tần á gót bàn khơn tha phiêu ạ vạ ca bàn khai tờ chì bây khó thòm mà đà nâng miên hăng xa nơ bê ní cầm lăng bông tật đó khu ạ thay khai bàn họp chân cổ tật tì bì khăn ông khó phiêu cọng cầm lăng bớt nụ lưu bướn tục ạ vạ ca bàn bần thoi lưu bướn yàng lươn phânêk rô bọc xì hò nhán prai chì cổ hóng bê đăng bì lưu bướn nây tục ạ vạ ca prà sân vá phúc kê trơ bàn kê ô chô tờ khăn ông. Chúng tóm tiết miết tùm nôn chia tha krom rô bọc phụ kê ác lịch ẩm bí ca tự tùa ban ọc ca làm bấy kịch luôn xâm rách xâm lên cổ hâm tiếp trời ban bằng chún chanh bì bằng bóng co rô bọc xì hò nhán sơ sai bò bãi tóm chia tràn ban lịch lang nơi lơ mốc rô bọc gót khăn ông lẹ khả nạc đo cai xa ha mơ tơ đô đăng cờ nín hai đô kì bò bãi tóm chết kinh ban chắc chô tơ khăn ông phnai khang khăn ông ngay tục đô chia ăn tát lương đai bằng đá ai lưu ngay tục áo ạc ca. Can lang bằng tích lưu vương nay tụ bảo vệ can thực tại trở bàn can lang nơi bê đè cầm lang bớt chanh phí chiều bàn can lang giang khlang, môi rồng bích nôn nẹ tèng phí bàn bàn chọc ca chọc kèm phíu tì à vệ can đo thông xâm bám bàn cầm phông chú tờ rốc krong rồ bó xì hò nhán bằng tích mtong lưu vương bàn đo cầm rật á tê bà rà hai bà sinh bá viên nơi tài bàn to dương nâng trở bàn ô trở lọc mô vinh mân dù mân chạp phânêk rồ bó xì hò nhán bà chìa. Cơ hông phương phim phim nô gót bàn nghịch bà rô bọc gót hai sài tờ gần dì gián, mốc chạc đồ kỳ chốt bằng cán lưu vươn rô bọc việc, dì gián thay nhạc bà châm phô tổng vớ rô bọc xì hò gián ní, niêm mần hiên xua xâm nô vây bần tháng tê khả nạn niêm bà nhá tờ lơ phim phim nô đáy rô bọc niêm trơ bàn đạc nơ lơ châm nọc bần chô tham ạp bồ khăn ông khuôn rô bọc niêm lô chân giang lớn bần tọc bì dì gián châm nô gót xì hò gián nhó xma rô bọc gót. Hai slap chung đỏ thong xâm ba mùi cụ trợ ban liệt chanh slap chung ban rượu phim phim hai gọt ban hoa chanh bì yên ảo ca nơi chung phu mục nè đỏ sở lăng căng rô bọc xin lên bần tóc mục gọt có cho chót lơ con tối tu hai cổ bì đai áo kyo lo cụ áo phay khai ban bọc chanh bì đai áo rô bọc gọt môn nâng vi tu rung tu ảo ca tờ mục phim phim nô si hò nhán ban rung tu ảo ca cầm láng bọc chăng mùi ban thơ ảo rinh cài rô bọc. Siyoyan smok sngat mui plet tu chi yang na vi chi sam nang dai protekam robos kot luen plet bon to phlu neu kraom cheung robos kot slap chang trou ban krom chen yang prai phsai kraom rolok samleng nei pko loan dai ri reng kamlang boet dai trou ban banchun pi khang kraoy prieng kai robos kot ban daing tam tu avakas kamlang boet srok dai banchun chen pi chieu avakas pi kraoy mok kan tai ku oy khlai chi muoy nang kamlang.
robot si yan tai mne aing vi chban na tha ning pi ba knong ka reksa lveun pon tai vi che banat te bap so to trou ka ka pi ring kai robot tu loch nei tu avakas dai kompong trou ban roing teu mok ban bonghang sanya nei ka vol trolop mok veng ach kon mok si o yan lang krohom so sai robot kot lo ntong hai ntong tiet slap chang neu leu knong robot kot trou ban bop chen hai ring kai robot kot ban lech chen mdong tiet neu kontoy tu avakas kot ban chen kamhang yang khlang khana dai kot roing tu khnyom prai trou ban ban chen mun pe roing tu yang khlang manuh mneak aich khoeng tu avakas dai phlas to teu chi ponlue po prak dai ban ban chen mok phliem phliem bontop vi ban lech chênh nơi trong bánh chóp này phơ rung crom đấy ti bấm phót vi rồi lột tờ mộc môn nâng rồi lìa bắt khnông quần lưu bỏ prạc. Si hoa nhan đọc lòng hám thông bê quát mơ tục bảo vật ca chạc chênh đòi chụp cháy quát nghiệt kva bằng tách hai mơ tờ khyo khyo chật mộc đòi spách nơi lơ kva rộp bỏ quát ra chi spật đòi gạch chê tình á quát bàn chênh tờ tiêm ở đám bấy plom slap cho ăn rộp bỏ quát khả nạp bê đen thơ ai cho lần á rôn tèo bấy bón đòi cầm rật rộp bỏ bia. Rụp hiệp cào cào chi chán bán lịch chênh mộc tông hai tông tiết môi rùm bích nô cầm láng sâu khyo là ca đó của ai. Phải khai đại bằng chung bí khang khói mô prai khai tờ chi ớt bởi giói tì bằng phót si ở nhan ban chô tờ chất trọc chân ngay phở rung khói đầy khả nạ cầm phóng rụt kích khuôn khăn lạc khả nạ chú chú ni bê đầy gót riếp nâng sát mô phim spai rồi bọc gót miên à rõm tha trò chẹp riêng cai rồi bọc gót lột tờ đầy phim phim. Tôi chìm phơ rung ground đây đó cô áo phải khai cả sắp ram phía rồi cầm láng lùm hó bỏ bạc tùm hôn đọc phít bàn bàn cắt bà gọt đôi bùa bỏ bạc bằng tóp một cỏ bốc trọc chanh thơ áo bùn lứ bỏ bạc lang yang khlang, si hò yang rùm bếch nô bàn đăng bì cầm láng bớt khlang chỉ tràn đong bì khang cào bê đè bùn lứ bỏ bạc lột lang bê đông rồi bỏ gọt nhẹp áo slap chăng bàn rơ láng hai gọt bàn bà cầm láng tiền áo rồi bỏ. Quạt phạt tổ tơ chia bùn lưu bó phạt đai nơi ti bấm phót bàn chiên đo bùn lưu bó phạt đai bằng hành bí trọc chân ngay phở rung ground lầy. Riêng cai rồi bó xì hòa gián thực tại bàn tiệp tôn chỉ mùi nâng bùn lưu bó phạt nơi bê đai vì bàn bạc phim phim chỉ mùi nâng ca bạc khuôn rồi bó quạt lùm hò nít bàn khai tơ chia tự tế ngay chỉ vật tôn tiết miên tài phiêu lùm hò à ca đo thông xâm bàm bùn nốt đai nơi tai bọc bó hai mần chất chai ở môi rồi dạ. Nơi cả đào viên smile kêu sở ngát cư chỉ đầy bao chùm hó đài phục bánh từ đòi bầm náy thơ mốt, đây nơi cả đào lấy chùm hó phục bánh đòi ra ạc cầm bánh chỉ tràn cạp sạp chọc tèng ni ban bánh chánh bùn lưu bò bạc tích tích nơi bê đè vũ bia bánh chánh nơi rồi lốt lùm hó ạc cá giang sở tôn, đầy bao chùm hó cư smock ngát nạ, mùi rùm bích nụ khó bóp rây mùi rùm bích chánh mộc rào, rùng vốn bùn lưu bò bạc bán lịch chánh bì cả đào lấy bao chùm hó, rụt tụ bàn. Lịch chân môn nâng khai chia tội giang lươn tì bằng phốt bia ban bằng hán rụp ạc rõ bây nơ lơ bia, rung vốn bình lưu bò bạc ban bát bằng tích mtong khả nạ mần út bây nét cho một đoàn ta si hoa giang nợ ai nà. Hai đoàn bây ban chia quát mần chành. Bằng tò bi cho bây chạy bằng đất tê bạc so tội ban xua giang bằng nhập bê đông rồi bò niêm pra chia trở chạy phim phim nơ bê đại niêm ban khơn thả rụp đại thlop score rồi bò quát mân nơ chỉ mối bù kê. Nơi bê ní xì gian ban trai khai khuôn chỉ xây tốt nhìn đoàn tiết giang na mân ca bánh chanh nhật tệ rồi bó niêm miên sập hiếp xlêk xlam khlang nơi bê ní phânek đột tư bông rồi bó niêm xâm lắng tơ còn lại nè rung vốn bùn lưu bó prạc bàn bạc. Miên áp thẻ cho mộc nơi tì nụ, xin lên có nhập áo môi phlet đòi xa tại rương ní tu giang na có đòi nơi bê đại niêm ban khơi rồi nốt bó prạc đại cầm phóng chế nơi lợi đấy tì bấm phót niêm có đọc đòn hàm giang thu sra, niêm ban nì dê thạc, xâm ra cho bóng pro si ở gián ban chân bì phơ rung crom đây đòi chục chây hỏi bê nụ quát nợ ai nà. Bước chạy bằng đất tệp áp so tốt nâng dì gian ban bác mọt rồi bọc phụ kê nơi bê tài môi đòi tìm tia chùm lói quát bất chìa ban chạc chanh mến tua bây chìa giang na có đói bí hạc bây đô chìa tì tăng nơi phơ rung crom đây áp ạc ca ban pháp tố nơi bê trong crom đồ chân này. Bác chủ bón quát cụ tay trơ ban bằng chun tơ còn lãnh xanh tiết nơi xên trò khlên. Ở tì, nhóm co mình đăng đài. Xong lên đó có cực cực rèn rồi bọc xin lên ban thơ áo sạc sọc rồi bọc một nụ phí nét tiết rằng bằng tình đòn đòn.